Thank you, Molial, thank you. Malɛ, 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 nyiman duni rot Nyarɛt. Ki nyiman duni rot Nyɔk Gathin ni yɛn a ŋic kä Facebook kɔn guam kɔn ji̱ Facebook ti la ruac. So happy new year kä, Merry Christmas and happy new year in advance because we remain with like 6 day because no kä new year kä ruɔ̱n mi jadid. And hopefully bi kɔn diaal cop kɛ mal kɔn nuɔri. Ta̱a̱ kɛ rɛw ti cɛ bi raar kɛ category wä ba lat. Kä my community ni nuɔri kan kä mi ri jiök my condolence kɛ min ci tuɔɔk kan mi lar. Kä mɛ cɛn a lar kɛ jɛ mɛ ci ɣöö nɛnɛ cɛn jɛ kɛ bec bec ɛ duni ɣöö. Ti kɛ mi bia liŋ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn la guic ni nɛy kä social media kɔn ni la ruac ti nɛy kɛ gi̱i̱m mi ŋa̱r nɛy kɔn kɔrɔ. Kɔn ni la ruac kä social media ti. Ɛn ram ruac kɛ duŋ döör. La döör ɛn dɔ̱diɛn wa jek la bɛ use against ji̱n cäŋ tëë duni mi lat ni la wa guic ci tekɛ emotion. Alo emotional dɔ̱ŋ ci ca̱ru cɛ gɔaa. Mi ciɛ nɔmɔ ci nɛ ya go̱o̱r ɣöö nɛ ba ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛ i̱ tëëk mi wä jiɛk kä kɔn. Cärɛ kɛ min ci ji̱ tɛ̈ran ci kɛn a go̱o̱r ɣöö bi kɛn a lar bä. Ɛ kɛn ɛ ɣöö tëë mi wä jiɛk kä kɛ. But kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lɛ kɔn a mal go̱o̱r banɛ jɛ lat. Nyin kɔn diaal kɔn kɛ mal go̱o̱r ba kɛ bi nöŋ kä social media. Well, social media ci kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti thi̱n tɔ kärɔ̱ kɔn. Ci kɔn ka nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱ ti thi̱n tɔ. A jɛn te ji̱ tɛ̈ran thi̱n ɔ kä jɛn ku kɔn la ŋäc ɔ ni kä Gambɛl kɔn temporary issue tɛl yɛn a ŋäc mi ca duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r kɛ thok bär. Bɛ ben translate kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛn te nɛmɛ nɛ. So ma la Gambɛl kɔn temporary issue ma lacɛ wa lucɛ kä mɔ ma lacɛ ben lucɛ kɔn ɔ ma ni nyin kiɛn la kɛ wa luɔc kɛ mi ca duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r ɔ gaat kɔn. Bi kɛn a wä loc kɛ yɛn diaal ŋa̱c jɛ kɛ yɛn gaat Gambɛl cia gua̱r kɛ thok bär cia gua̱r kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rɛ cia gua̱r thok buny cia gua̱r thok liŋliŋi. Guäthnikun diaal ɛn thok mi lät yɛn a liŋ yɛn. Ɛn thok mi lät yɛn a liŋ yɛn. Bä ji̱ cɔl ji̱ ram ɛmɔ jɛn tuŋdä kɛ ŋa̱t kän topic kanɛ ni car bä kanɛ ni nööŋ piny guamɛ bɛ kulɛ tekɛ guamɛ dee ben kɛ ji̱. Mɛn yɛ lip ɛmath. So jɛn ɛmɔ la tuɔɔk ɛ ɣöö nɛnɛ. Ci nɛy mal go̱o̱r ɣöö dee nɛy ruac kä social media. Imagine kan example kä wut mi cɔl i̱ di ja̱a̱ŋ go̱o̱r mi röl ɛ pan kä jɛ mi dɔ̱diɛn. Kä ci bi jiök gil jɛ ben yuth ala ɣöö nɛnɛ röl ni ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri ca kä thuk kä language nyuuth jɛ nɛnɛ. Di ja̱a̱ŋ go̱o̱r tëëk ram mi paar ni jɛ gat mi paar ni jɛ mi ci yiëëd jiɛn kä Western world a ci ma Africa. Kä then ci kɛn a wä tɛm. Ala ɣöö nɛnɛ i̱ röl di ja̱a̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö tëëk nuɔ̱ɔ̱ri a thuk. Mi ciɛ nɔnɔ a kɛn kɔn la dual kɛ nɛy kɔn nɛy kɔn tekɛ social media. Kɛ ɣöö ci nɛy ti nyoth jɛ nɛnɛ i̱ nyoth jɛ tëëk mi ci nɛy jek ɛ bec. I̱ bi nɛy lat ci nɛy a go̱o̱r kɛ ɣöö mi te nɛy thi̱n ɛ politic kä kɔn kɛ kɛ. Ci nɛy mal go̱o̱r bi nɛy nyin kɔn bi nɛy kɛ lat kiɛ mɛn ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn bi kɔn ɛ lat. Kɛ ɣöö thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn by the way ɣöö li̱w na li̱w na nɛy tɔ̱ cɛ kɛ cak bikɛ li̱w kɛ ruɔ̱n mɔ. Ɛ cäŋdiɛn. Amäni kɛn bä tëëkɛ nɛy kiɛn ti cak ɣöö bi li̱w kɛ cäŋ ɛ dan kä tëëkɛ nɛy ti a tekɛ process ni kɛ ɣöö bikɛ li̱w. Kɛn ɣöö mɛ kok kɛn thi̱n bɛ näk ni naath bɛ kɛ näk ɣöö kɛ bɛ kɔn näk. So wut mi la kɔn a lo̱k ɛlɔ̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ mi ci gaat cop kɛn aman. Cu mi ɛ mi näk ni wuni ci kɔn ɛ diɛth thi̱n lɔ̱ŋ kɛ wut ca lar i̱ raan duaar. Kä kɔn la kɔn a cɔl i̱ raan duaar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Therefore mi tëë ti lat kɔn kä you need to be very careful kɛ ti lat kɔn kä ko ca kɛ bi use again sas ɛ gua̱n tɛ̈ran. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛ tit nɔnɔ. Mi kɔ ben kä mi naan latdä. La topic nan jälkä jälkä mi nan kurɔ di circulate kä social media. Ɣän ŋa̱cä jɛ thilɛ nɛy ti ci lar ci kɛn bi wä ko̱r. Kä youth kä riet tɔn mi ku yɛn kɛ youth. Mɛni yɛn nɛy ti kɔn la wä tëëk tëëk nuɔ̱ri mi gaŋ yɛn mi ku yɛn kɛ wä nööŋ kä social media tɔt bi ji̱ tɛ̈ran bikɛ wä di. Bikɛ wä ci kɔn da̱k. Bikɛ rɔ kɛn com kä kɛn tɔn cikɛ rɔ lueer a go̱rkɛ ni kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k cakɛ jek guäthnikiɛn tekɛ thi̱n cakɛ jek. And then mi wä kɛn information ti läth kɔn kɛ nhial kä social media mi wä kɔn mi wä kɛn kɛ wä nɛn. Mi wä kɛn kɛ wä nɛn ni nueeri ka̱a̱c tëëkɛ ni ci wä kööl kä dɔ̱ŋ kä dɔ̱ŋ ɛ kac ji̱ ram mɔ dɔ̱ŋ ram mɔ la ji̱ a käm pek information ni ɛ gua̱n kacä. Dɔ̱ŋ ci ŋäc ɣöö la käcä ni tha̱a̱ŋkiɛn because kɛn information ni min ku kɔn kɛ collect ni this morning. Amäni mi cien tämɛ. Bi jek nɛ bi jek nɛ la wä guackɛ thilɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ci jek ti mä rietkiɛn. That mean nɛy tɔ̱ni ci kɔn dee ruac kɛ duundiɛn. Ci kɛn dee kɔn nyinkiɛn ɛ no̱o̱ŋ kä social media banɛ ben gɔ̱a̱r kä social media banɛ rɔ̱dan ben expose. Kɔn weri tëëkɛ nɛy ti ci lar ci kɛn okay. Mi tiek kɛ ni di ci lar ci kɛn wä ko̱r dee ko̱r dee rɛ da̱k kɛ wä nɛ kɛn ni tɔ̱ kɛn kɛ wä ko̱r. Mi ci kɛn ku lar in case mi ci kɛn ku lar. Dee kɔn wä ja ba kɔn use kɛ jɛ gua̱n tɛɛr ram. Ɛ ci lɔc na thɛth ɛ ci nɛmɛ tɛnɛ ci nɛy di ti tɛnɛ nɛ kɛn kɛn wä ko̱r ci kɛn tɛnɛ nɛ kɛ ci kɛ dual kɛ tɔ̱. Ŋa̱cnɛ jɛ thilɛ mi kɔn luäk thi̱n mi la pel kɛ nyin kɔn kɔn nuɔ̱ri jɛn tɔ̱tɔ̱nɛ. Mi la pel kɛ nyin nuɔ̱ri kɛn tɔ̱tɔ̱nɛ. Kɔn nuɔ̱ri la duɔ̱ɔ̱r latdɛ kä bɛ rɛydɛ moc kɛ kac. Ɛ yɛ ŋän ŋäc duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣän ŋäc nɛmɛnɛ te nɛmɛnɛ kä nɔnɔ tɔ̱tɔ̱ mi wi̱i̱ duŋ nuɔ̱ri mi la duŋ lieth mi wi̱i̱ jɛ wä mat kɛ kac thilɛ mi gɔaa mi tekɛ ji̱. Nyiŋ li̱nh ti ci na wä li̱nh thi̱n cakɛ go̱r bakɛ rep kɛ ka̱a̱cni. Ci rɛm mɔ ci bär ci kɛn kɛ moc kɛ ka̱a̱cni mɔ. A ji̱n ŋa mɔ ku ŋuak lɛ bä rep kɛ ka̱a̱cni mɔ kä bi na ben ja bi na thil luɔt kä social media. Yɛn gaat kɔn gɔ̱r kɛ yɛn ŋa̱ni kä nuɔ̱ri. Mi cäŋ thilɛ yɛ ci nuɔ̱ri dee tik ɣän cäŋ thilɛ ɣän tɛn nyɔk dee nuɔ̱ri tik. Mɛni ji̱n bä mi thilɛ ji̱ dee nuɔ̱ri dee kɛ tik. So nuɔ̱ri ci kɛn tik kɛ information mi dan. Mi la ka tɛr kɛ ko̱ri kɔn wal mi tɛr kɛ kɛ. Mi tɛr kɛ kɛ ni wal thilɛ social media kä thilɛ information la thop kɛ la ŋa̱c kɛ ni jɛ ci ko̱r ben mi cɛ na mam ba tɛr bä cɛ na juuc jɛ cɛ na mam ɛn ko̱r. Ci ko̱r na juuc kɛ cɛ na mam. Nyin kɔn ci kɔn ti diaal ci kɔn kɛ ɣa̱r kä car te nyin kɔn kɔn nuɔ̱ri kɛn diaal te kä social media. Ɛ ya wa liŋ kä ŋäc cɛ nɛmɛ lat a wa liŋ kä ŋäc ŋä no̱ŋ thok mɛ kä thok mɛ dɔ̱ŋ ci jek nɛn sometime tëëkɛ tha̱a̱ŋ a thil raan nɛn jɛ kä social media mi tëëkɛ mi luäk information ni kɔn kɛ jɛ. Mi tëë mi luäk kɛn kɔn. Näk ca näk nɛ kɔn thaar pamɔ. Kä Madhuria. Tëëkɛ ram mi ci bɛ raar kɛ jɛ tiɛɛt rɔ̱dun kä Madhuria. Tëëkɛ ram mi ci expect wä nɛnɛ nɛn Madhuria mɔ dee ko̱r derɛ ben thi̱n. Thilɛ ram mi ci ŋa̱c. Kä thil ram ci ruac thi̱n kä ca kɛ näk nɛ kɔn. Kä cikɛ biey ca kɛ näk nɛ dee ca näk. Ci nɛy din ka näk cikɛ rɔ̱diɛn jiɛ cikɛ na wä nyɔk juɔc jɛn ta̱a̱ na la kɔn a tɛɛr ko̱r. Ɛ ci bär wänɛ ɛ banɛ nɛmɛ lɛl te na kä duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ banɛ nɛmɛ lɛl a bi ni kɔn cuanɛ nɛmɛ lɛl nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi cäŋ la ri jɛn nɛnɛ cuanɛ ruac. Ba wä di̱k a ɣɔt ba ŋa̱c wä nɛnɛ lat kɛ ni ɣöö tëëkɛ mi wëë nuääri bat a kɛn ni ci na bi ruac. So bi nɛy ti bikɛ rialikä ta̱a̱ yɛ tɛk kɔn kä social media ni thiaŋ thilɛ bäri ca jek. Ci bär jiɛn bär cikɛ wä rɛy Gambɛl tɛm ruac kɔn. Go̱o̱r kɛn wec kɛl bi kɛn nyɔk mam piny kä Gambɛl bi kɛn kathar nyɔk mi lät kɛn thi̱n. Ku kɔn la ŋa̱ni. Ku kɔn la ŋa̱ni mɛ ku kɔn ci mani kɔn la näk kɔn in te kä social media dhän wä dee kɔn tek nikä. Dhän wä dee kɔn tek nikä. Ala ruaacni tin kɔn in tekɛ kɔn kɔn nuääri. Ɛ jɛn in naan ci cop kɛ ɣöö bi bär kɔn näk kɔn tämɛ lia̱a̱ mɛ ci rɛy di tekɛ politic mi te thi̱n. So gat di kɔn kɔn in tekɛ politic tin politician ni ti wal. So cikɛ interfere mät kɛ kɛ bär. Mät kɛn kɛ bär mät ruac thokdan ɛn tämɛ. Mät ruac thokdan information ni kɔn diaal wä kɛ kä kɛ nuŋ kɛn kɛ bär. Way lɛl kɛn ɛmɔnɔ ŋäc yɛn ɛ ŋu lɛl kɛn ɛmɔnɔ kä ɣän nyɔɔk. I guess ɛ ɣöö nɛnɛ mi lɛl kɛn ɛmɔ kɛ jɛ. Lo̱k kɛn ni ɣöö ba lar ca bär ca kɛ ben joc kɛ regime ŋakni kä cikɛ na pel kä regime diɛn. Simple answer kä diɛ lar i̱ jɛn ɛmɔ. Ɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ba ben jɔc ɣöö nɛnɛ ca nɛy ti ca kɛ ben juɔc ko̱n tämɛ. Why? Ji̱n cäŋ tëëk mi lo̱k kä politician dɔ̱ŋ dhɔrun ɛŋu ci lo̱k thi̱n ɔ. Ko kɔn dho̱r diaal tekä Gambɛl thilɛ dhɔm kɛ ka̱r raan näk thi̱n. Why bia lia̱a̱ cieŋdan bia wä no̱ŋ ɣöö i̱ politic. Ɛ bi ram ɛ wä lar nɛnɛ ci nɛy ti dee wä ko̱r kä ci nɛy ti dee wä ko̱r kä dee nɛy ti wä ko̱r. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ti nɛmɛnɛ kä ti nɛmɛnɛ nɛ ŋu no̱ŋ yɛn dhɔran no̱ŋ yɛn ɛ politic ɔ. Dhɔr ɛ dhɔr kä ji̱kɛ dhɔr la kuɔm kɛ ni ji̱kɛ tëëd ji̱kɛ dhɔran mi ci yɛn ɛ lɛl la dhɔr politic kä canɛ ria̱r kɔn nueeri. That why ci kɔn ko̱r bär ci kɔn luäŋ mi lät kɔn ko̱r la tin kɔn ca plan. Ba kä wä ji̱ ci nɛ kɔn kɛ jek kɛn politician kɔn la wä ci kɔn tekɛ game kɔn nueeri kɔrɔ kɔn. Gaat kɔn politician. Nɔmɔ bi yɛn a ŋa̱c a walɛ yɛn nueeri ni kɔn na tin te rɛy wi̱c muun guɔmɛ ɛ wä nyin kɔn a ti tëëk mi. Ci politic cɛ interfere thi̱n kä gaat kɔn kärɔ̱ kɔn ci ma bär. Duɔ̱ɔ̱p in jek kɔn min jek bär kɔn bikɛ kɔn näk kɛ jɛ. Ɛ wä bi ŋa kulɔ lar i̱ mëëdan i̱ kä ken ŋak bi luäŋ a jɛn a lo̱k a jɛn a lat kɛn tämɛ a jɛn a lɛr rɔɔdɛ. Ken ŋak bi luäŋ ŋu dee ŋak bi luäŋ ɛ ɣän kä mëëdan ca wä cä thɔl mäni jɛn bä bä ruic dee bä jap bä thil luɔt ci nɛ kɔn diaal cikɛ ɣöth ni kä cikɛ ɣöth kɔr bär. Gaat kɔn politician kɛn diaal. Tin ci security system tämɛ kɛ kɛn kam kɛ information kɔn kam kɛ kɛ bär kɛn. Nɛmɛ cua jɛ guic i̱ ruac kacä kä cua jɛ guic i̱ ruac mi te rɛydɛ kɛ kac. A jɛn thuɔ̱kdɛ mɛ ji̱ rat i̱diɛn mini nyuuth thi̱n bi ta̱a̱dɛ bi guic i̱ gɔaa. Ala gaat kɔn politician nyin kɔn diaal nuŋ kɛn kɛ ŋa, nuŋ kɛn kɛ almithu. Thilɛ gaat di thilɛ kɛ power. Ni ti lo̱r rɔ̱kiɛn kä muk tem ni tämɛ kui̱c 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 jɛ gal war wän jäl kui̱c kɛ. Puɔ̱nydɛ gal war kui̱c kɛ. Ti lo̱r rɔ̱ kä muk tem. Kä kɛn al mi̱th kui̱c jɛ. But ŋäc kɛ kɛ gan weri mi te nyuuri mi thil kɔm tämɛ mi ca wuc kä regime ëëdan. Ŋäc kɛn tin lɛr rɔ̱kiɛn ŋäc kɛn kɛ. And then ba duɔl ba wä lat kɛ jɛ ba wä jek ala wä nɛnɛ cɛ cop nhiam al mi̱th already. Thiek kä table. Bi answer kɛ bɛ kɛ jek kɛ wä ji̱ raan mi ca ji̱ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r wänɛ kulɛ guic ni rɛydɛ. Bi rɔ di rialikä but ram mi kulɛ wä jek ni jɛ ca duɔl ba lat bɛ wä answer di thilɛ answer. Thilɛ answer ram mɔ. Because jɛn ca mam. Kä ca ram ɛmɛ ca la̱t duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu mi dee gaat kɔn dee kɛn politik la̱t kɛ pa̱ny kɔn. Go̱o̱r kɛn kɔam ni kɛ pa̱ny kɔn. Kɔak kɛ rim naath ɛ kɛn. Wä kɛn mat kɛ bɛr. I̱ kɛ wä tiɛ mi lek wä gaat nueeri kɔm la raan ɛ dɔŋ thi̱n. Ɛ kɔm muɔɔr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ni kɛ kɛn li̱ŋ li̱ŋ mi ca ji̱ woc bi nyuur. Mi ca ji̱ woc ci buɔ̱m man rɔ kɛ ji̱ tɛɛr. I̱ because i̱ tëëkɛ mi lo̱k kä nɛy ti ti. La ŋi̱c ni jɛ bi nyuur kɛ ɣöö run bi regime dɔ̱diɛn mi wee ben dɔ̱ŋ ba ji̱ ben nyɔk kɛ kueny kɛ lätku, lätku ti gɔw ba dɔ̱ŋ ba ji̱ kuany kɛ rat dɔ̱diɛn kɛ kɛ. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn wee kuany ɛ ŋak. Dee ji̱ wee kuany. But mi tëëkɛ giɛ mi lät ni jɛ rɛy cië muɔɔr kä kɛ nɛy ti kɔn bi ji̱ wä nööŋ nhial run. Kukɛ lɛ ja̱ na̱k kɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Ku information ikiɛn diaal kukɛ lɛ käm gua̱n tɛɛr. Ku la ŋa. Ku la ŋa. Ɛn gua̱a̱mɔ. Bi yɛn nyin nueeri diaal bi yɛn kɛ kap, bi yɛn kɛ kap bär. Kä ci bär ci kɛn nyin kɔn, nyin kiɛn ci kɛn kɛ käp kɔn. Cieŋ yɛ dan yɛ te na duɔl mɔ ba nɛy ti kɔn in cual ji̱. Ji̱ thar pam. Ji̱ ber, ji̱, yeah, I think, I mean, ji̱ Madhuria, wala cual ɛ Manaria, mane Madhuria, I think. So ji̱ Madhuria, cieŋ yɛ wakä näk kɛ jɛ. Ci na duɔl. Te na duɔl kɛ thiaŋ. Kɛn kɛp ni diaal tekɛ duɔl mäni Almithu mäni Gatluak mäni ŋa. Te ni diaal tekɛ duɔl. Gaat kɔn diaal thok ciɔni. Ma bäri tekɛ rɛy duɔl. Mi kac jɛ jɛ gua̱r kɛ piny kɛn. Mi kac jɛ gua̱r jɛ piny tekɛ rɛy duɔl. A ya wä cakɛ jiök i̱ na wä kä mal. But ŋi̱c ber mi naan wëë kä nɛɛkiɛn kui̱ nueeri min wä kä kɛ. Cakɛ jiök i̱ na wä malä. And then cua duɔl gek ala wä bi na wä malä run kɛ bak wä cua na näk piny. Ɛ lɛŋ wä lot nɔmɔ jɛ. Ɛ lɛŋ wä lot nɔmɔ jɛ kɛnɛ kɔnɔ. Ɛ wä lɛt kɛn mi kui̱c kɛnɛ lɛt kɛn rɛy kumɛ kä mi kui̱c kɛn mi wee. Lunh raan kɛ run ram bä muk ter bä cieŋ ni computer lät ni nyin kɛ di ŋäc ɛ la tin kɔn wä dhɔran. Tin wä kä cie man ni kɔn bär kui̱c kɛn kɛ tɔl gaat kɔn kui̱c kɛn min wä kä bär. That why cikɛ duɔl kɛ jɛ kɛ jɛn cieŋ i̱dan kɛ ɣöö ni na̱k kɛ na pan kä jɛ. Pan kä jɛ la cieŋ kä diɔ̱k kä juɔk ci jɛn ɔ. Cieŋ kä ŋuan kä juɔk kɛ kulɛ bak la cieŋ ŋuan, cieŋ kä diɔ̱k ci na duɔl kɛ jɛ kä juɔk. Cieŋ kä diɔ̱k ci na duɔl ɛ cua na bä näk kɛ cieŋ kä ŋuan kɛ run waŋ. Cua na näk piny. Ca kä jiök tɔ̱ kɛ mal. Ŋäc nɛy ti jɛ ci nɛɛkiɛn cikɛ ben cikɛ duɔ̱p ci kɛn tok röp jɛ la dee jiɛn ci kɛn no̱o̱ŋ mäni. Ja̱a̱ŋkiɛn ci kɛn kɛ no̱o̱ŋ cikɛ cop rɛy wec. Nɛy di kɔn ala thur ɛ diɛn dan ɛ thur mi ba ben. Min bäkɛ kɛ ci ɛ thur min kulɛ luc kɛ jɔk nɛy di kɔn min jäl kɛ. Ca wee i̱ ci kɛn ɛ lat nɛnɛ i̱ ca röp ji̱th ci nɛy, röp ji̱th ci nɛy kɛ wä näk. Thur mi dan ɛ thur mi bäkɛ kɛ. Min kulɛ jiɛn ɛ kɛ gua̱a̱rdiɛn ɛ bäkɛ thi̱n kukɛ lɛ ben ko̱o̱r. Cukɛ nyuur yɛn kui̱ yiër in daan ni ɛn wec in te Almith thi̱n. Wec in te kua̱r Gambɛlɛ diaal thi̱n. Cukɛ nyuur thi̱n in gua̱a̱ndan cukɛ kulɛ kac raar. Kukɛ lɛ wä kɛ niɛn gua̱a̱ndan bikɛ na wä luɔth kɛ näk piny thi̱n. Cukɛ wä ka Abuɔl, cukɛ wä jiɛn ka Abuɔl, cukɛ wä niɛn thaar rɛɛk kä i̱ täŋ niɛn kɛ rɛy i̱ täŋ. Cukɛ na luthi kä kɛ run wä. Kä ci na duɔl thiaŋ a wä tɔ̱ wä kɛ mal. A ji̱n bi kula ŋot ɛ tämɛ nɛnɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi lat i̱ gölä. Ɛŋa nɔmɔ. Ya, ji̱ ram yɔt ɛ kä ta̱a̱ kä jiɔ, ta̱a̱ kä live. Banɛ rɔ kulɛ bɛl i̱di kä dhɔran ca lip weŋ ɛ gaat kɔn kä politik. Politician ɛn cieŋɛ dan tiɛk kɛ com mi cä kɔn la̱t yɛ gal luaak mi ruac kɔn ɛn tämɛ la jath dhɔ̱ŋɛ kɛ information i̱ ba kɔ kä mal mi̱th ɛ kɛn gaat kɔn te rɛy rɛɛk. Ɛ ŋa mi thilɛ däman mi ca näk kä ŋa mi thilɛ man mi ca näk kä Gambɛl. Yɛ regime yɛ pay jiɛn. Kɛ gaa jiök ka näk na tɔ ko te gaa jiök thi̱n. Kɛ gaa jak ka näk na tɔ ko te gaa jak thi̱n. Kɛ gaa guaŋ ka näk na tɔ ko te gaa guaŋ thi̱n kɔm. Ɛŋa kä dor kɔn diaal thuk duël i̱ kɔn kɛ thieŋ kiɛ kɛ cieŋ waŋ kiɛ kɛ cieŋ mi nyɛɛl kiɛ kɛ cieŋ kuek kiɛ kɛ cieŋ thiɛp kiɛ kɛ cieŋ ŋa kɛ thieŋ kiɛ kɛ gaa kɛ cieŋ waw kiɛ kɛ cieŋ cany kiɛ kɛ cieŋ ja̱a̱n kiɛ kɛ cieŋ rɛŋ. Tin ka näk na ko̱ tin kä puɔt ti yɛn i̱ diaal tɔ ŋa ka näk kɛ näk ɔ. Ɛŋa ka näk raan ɔ kä yɛ. Ma bi yɛn puɔl ti kulɛ wä nyɔk ɛ luɔ̱c ɔ. Bi yɛn gaat kulɛ jaa thuk ɛ kɛ ɛ bɛr i̱ kɛ ɣöö ti mi nyir yɛn ɛ kä nueeri kɛ ɣöö ti mi nyir yɛn ɛ kä gat luaar wänɛ ci wä wi̱i̱ kuam. Ɛŋa mi ka̱n ci man inäk. Kä yɛn politician tɔ ti cä kuɛn tɔ. Ma kui̱ yɛn dhɔran kui̱ yɛn ilɛ lep wee ŋɔ lep yɛn ɛ ber kua gal ɛ thuk kɛ der. Ku gaat kɔn lɛ thuk ɛ der ca ber jek. Bi na wä tɛth na piny ruaar ba ber go̱r ca ber bi jek ba ber jek i̱ jiɛn nuɔ̱ɔ̱ri a tekɛ kɛ plan ka jiɛn. Ka wä kä yɛni bi ber rɔ̱ kiɛ rialikä. Bi gaatkun tekä Western world bä kɛn dɔ̱ŋ kɛ lɔcdiɛn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Bikɛ rɔ ben nyɔk mi ruackɛ kä Facebook gɔ̱rkɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n nonsense gɔ̱rkɛ kɛ. Ala wä go̱r kɔn biɛ wä ni kɛn wä nɛnɛ nakä cie man kɔn. Cikɛ rom. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛy ti thil mi lɛ kɛn a caap. Ci kɛn tekɛ second thought rɛy tekädiɛn. Ci kɛn a ŋäc ram mɔ tëëkɛ interest mi lät kɛnɛ mi lät ni jɛ. Ci kɛn a ŋäc ram ni tëëkɛ interest mi lät ɛ la jɛn. Lɛ kɛn pek kɛ wä ca wee ŋäk mɛ jɛn ram thok, ɛ ŋäk mɛ jɛn ram thok, ŋäk mɛ jɛn ram thok. Ɛ jɛn nɔn ɛ jɛn näk nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ li̱w mäni cieŋ kɛl rɛy tekädiɛn. Kä yɔ ca wä nɛnɛ ci riɛk ben ɔ. Bä ca wä thol kɛ yowä bi yowä tekɛ guäthkiɛn wä kɛ thi̱n kä ji̱kiɛn. Bi raan yowä ka̱m däman kiɛ gat gua̱n kä gat guur cɛ te rɛy köör. Wac bi gat guur wac jɛ ram ɛmɔ ba ka̱m yowä. Kä ŋu la yowä thop kɛ mɔ bi nueeri wä nyuur kɛ kɛ cakɛ thop tëëkɛ mi liɛpkɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ gurup ti cuɔp kɛ rɛw ɛn te ri cä ŋa̱c ɛ ɣöö ci yio̱w cikɛ nyiɛn yio̱w ti ki̱th ti kut diɔ̱k ka thi̱n kä gurup kɛl. Gurup ɛmɔ bä bɛ raar kɛ ciötdɛ very soon. Cien te thi̱n but cä nyin kɛ cä kɛ jek. Ca kɛ jiök ni pan ɛ ɣöö nɛ kɔn go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ luäk kɛ yio̱w kɛnɛ ŋuak tin dee wä kɔk ti̱ti̱. Ɛ kɛn ni canɛ liep bi dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ti kɔ̱kiɛn ŋuɔ̱n kɛ kiɛ dɔ̱ŋ bi duɔ̱ɔ̱r rɔ päl piny. Duɔ̱ɔ̱r dee rɔ päl piny ɛ guɔ̱m mi thilɛ kuak tin kɔn kualɛ tɛɛr jiɛn ko̱r. Kä what is the reason mi thol yɛn yio̱w kɛ jɛ? Mi lɛ la liep kɛ ni ɣöö i̱ na i̱ ti̱ti̱ liep kɛ ti̱ti̱ liep ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ben kä thol jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ti na kä emergency. Kɛ jɛn movement ɛmɔ bi yio̱w kɛ bikɛ dhil jiɛn cakɛ li̱p ɣöö bikɛ te te ni̱n nath. Bia kɛ dhil thop bia kɛ ka̱m direct to ji̱kiɛn kɔn go̱o̱r kɛn kɛ. Ɛŋu lɛ yio̱w kɔn lɛ wä thol kɔn yio̱w bi yio̱w cɛ ri kɛ yio̱w di ca bet. Kɛnɛ dum wi̱c ber mi ca bet ɛ gat tɛt gat tɛt kä. Mi ba lɔ li̱em ni wä ba wa liep kɛ jɛ dee gat dee rɛ kulɛ ka̱m raar ca wä ba gat rɛt. Ala wä yio̱w kɔn bä kɛ raar canɛ ti buɔ̱m buɔ̱m kɔn lat thi̱n. Kä ci kɛn cup kɛn diaal. Ɛ jɛn ɛ tekɛ tha̱a̱ŋ nath mëëdan ci raan teth kɛ ci raan duël ɛ cɛ thuk kɛ yio̱w ko̱r yɛdan ko̱r bä riɛn nhiam yɛdan ci raan duël ɛ thuk kɛ cɛ ji̱ gua̱a̱r ɛ lät kä mi gua̱a̱k kɛ kɛ. I̱ kɛ wal a ka cɔal kɛ gaat nuɔ̱ri nuɔ̱ri liŋ yɛn kɛ ti lat yɛn kɛ nɛy bur ruac kɛ social media ci yɛn kɛ liŋ ti lat kɛ. Ci yɛn kɛ liŋ ti lat kɛ. Ŋakɛ gat nueeri mi gɔaa, ŋakɛ wut nueeri mi bumbum. Kɔn thilɛ kɔn wut mi bumbum. Kä kuän mi cɛ wen cɛ ben kä yio̱w tin tɔ̱ɔ̱c tin kɔn mi cikɛ ben ala wee kɛ yio̱w thilɛ kɔn wut mi thuɔ̱k. Rɛydiɛn kɔn gat nueeri mänɛ ɣän bä cuarɛ tuath. Thilɛ kɔn ram mi thuɔ̱k mi kuäär yio̱w ni mi canɛ jek. Ɛ cäŋ jɛn ji̱thɛ ben raar kɛ regime te kɔn thi̱n ɛn tämɛ. Puɔ̱ny ji̱thɛ min ji̱thɛ Yecu raan Nadharɛth ben raar te kɛ regime te kɔn thi̱n ɛ dee kɔn te riɛk ɛ jɛ kɛ yio̱w. Ma jɛn ɛ yio̱w go̱r. Mi ci kɔn a thol yio̱w dee a te riɛk ɛ kɛ. Kä dɔɔŋ ɛ lɔcdɛ i̱ jɛn gua̱n nɛy ni diaal. This time canɛ tekɛ riɛk kɛ yio̱w mäni in ji̱thɛ tëë riɛk kɛ yio̱w. Cieŋ banɛ kulɛ lätdi kädi. Yɔ ci ŋa wä jiɛc rɔɔdɛ ba ben jek ɛ ram wä thuɔk ɛ puc. I̱ dee mi gɔaa dee ɛ la̱t. In the end of day thilɛ jɛ. Thilɛ yio̱w. Bi gaat nueeri wä nɛ ril kɛ rɛy yio̱wni mi la̱t kɛ wi̱c jiɔk gilɛ thilɛ gaat nueeri mi dee lɔcdɛ dɔŋ bɛ la̱t ɛ kac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw thilɛ gaat nueeri mi bi lɔcdɛ dɔŋ bɛ la̱t. Ɛ bɛ la̱t ni kɛ yio̱w. Ala do̱r mi go̱o̱ri wä bi ji̱n ram mi thuɔ̱k rɛy do̱r. Bi gɛr by any mean. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri wä nɛnɛ di la̱t. Bi di la̱t ji̱n gat ɛmɔ. Bi kɔn wuɔ̱cni ɣöö nɛnɛ yio̱w wä thilɛ kɛ luɔt kä ŋä bi kɔn ŋa̱cni jɛ kɛ ɣöö lätdi kɛ ji̱n. Bi ŋa̱c yio̱w nɛn kɔ̱kiɛn ci kɛn ni riɛŋ ɔ tuɔɔk kɛ tɔ. Kɛ ɣöö ba riɛŋ mi te kɔrɛ kɛ la̱a̱mni. Kɛ ɣöö ci na li̱w tëëkɛ gaat ci li̱w ti dɔ̱ŋ ci dee li̱w. Mi te kuak dɛɛni thi̱n nɔmɔ canɛ jɛ la̱t mëëdan kɛ duŋ bär. Kɛ ko̱r bär in nhiamɛdan ɛ bi na wä kä juur kɛ jɛ ci kɔn ɛ la̱t. Canɛ la̱t kɛ ko̱r Nathɛr ɛ ca̱ŋɛdan. Ko̱r ɛ bi ja̱a̱ŋ kulɛ bä rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nathɛr. Kɛ gaat Nathɛr ɛ tëë kɔn tëë ci yio̱w käp. Tin ci yio̱w käp mëëdan kɛ gaat Nathɛr. Mäni mëë bi ja̱a̱ŋ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k thilɛ ɣɔw yio̱w thilɛ ɣɔw dɛy ti kuakä. Thilɛ ɣɔw yio̱w ti kuakä dɛy kä ca yio̱w duec nɛy diaal duec wi̱c ɛmɛ mäni kɔn kä Oslo gua̱a̱mɛ ti na duec. Yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ thop. Mi la kuäär a lo̱k ɣöö bɛ kuɛɛn kä tëë kä kuäär. Mi la kuäär a lo̱k ɣöö bɛ kuɛɛn kä tëë wi̱i̱ kuam. Wä la ja guic kɛ kɛn nyin kumɛ ti ti kɛn cɛ wä yuth ɔ wi̱i̱ kuɛn kɛ cäŋ derɛ tekɛ nyin kɛ ti wäni tekɛ jɛ la jɛ wa yuth kɛ again jɛn mi ɛ kuäär mi ci ja car wi̱i̱ mi kuɛn kɛ tëë rɛy kuäärä ɛ cam jɛ jɛn kuäär mɔ. Amäni ɛ ji̱n mi tëëkɛ riɛk nueeri mi ci tuɔɔk. Kä bi wä mi ku progress tëëkɛ nyin ku ri lɛ ri kä guic kɛ jɛ cikɛ dee la ti cien tɔ̱tɔ̱ ku capacity nɔmɔ kui̱c lɛ jiäknikä. Kä thilɛ ji̱ la̱t. Kä lɛ ri ti gɛy na ji̱ kä kɛ nikä. Wi̱i̱ rɛ rieny kɛ rɛy köör. Bi riaŋdu wä jɔɔc rɛy köör rɛy nyin ɛ lieth. Ji̱ kä kɛ nikä tɔ̱tɔ̱. Ɛŋu cäŋ cikɛ kual kɛ yio̱w gaat nueeri lɛl wi̱ny a dhiaar ruecɛ. Ba kulɛ guic ciɛ ci lɔ̱k lɛn ji̱n kɛ gua̱a̱th ɛ bɛr ɛmɔ kɛɛliw. Cukɛ cua kual ikä bikɛ muc kɛ la̱t ɛ bi jɔɔc inɛn ɛ ci ji̱n ɛ ram mi thuɔ̱k. Kä nɛn kɛ ji̱ thil mi lätdi. Western world ɛmɛ mi ci ben thi̱n ɛ keni tekɛ 3 years, keni tekɛ 4 years. Thilɛ ji̱ warɛgakni. Tɔ̱tɔ̱ te yi kulɛ lät ŋuak kukɛ lɛ jäŋni kɛn yio̱w ɛ tɔ̱ni. Kur lɔ wä rɛk a ko̱r bärkɛ a ko̱r ja̱a̱ni lɛ di ŋuak a jɛ. Ji̱ ram mɔmɔ. Kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r ben kä nueeri ja that why ci nɛy biɛt ɛ ta̱. Cäŋ ɣän nyɔɔk ɛmɛ thil group ta̱thi̱n ɣän puɔ̱nydä. Bä lät ɛ la puɔ̱nydä kɛ ruaadä mi cä jek tëë mi thop ɛ bä thop ɛ la puɔ̱nydä ci nɛ nyɔk ɛ thop ɛ group kɛ ɣöö ci nɛy bi lät ni wunikä. Ci nɛy bi lät ni wunikä kä wa lat kɛ di cieŋä kä. Duŋ ber mɛ thilɛ nueeri bi luäŋ. Mänä guudɛ thilɛ gat nueeri mi bi luäŋ. Ɛ kac kɛɛliw thilɛ gat nueeri mi bi luäŋ. Ala bär lät kɛ kɛ nueeri limath mac bär. Kɛ Anyuak limath. Lät kɛn ti diaal under Anyuak limath. Kɛn bär. Bi nueeri bä nɛn ci pek da̱a̱n mi ciöt kɛ yio̱w. Biɛ kɛ ci kɔn tekɛ ko̱r. Group ɛ go̱r ŋak, go̱rä, go̱r ŋak, go̱r ŋak. Bia yio̱w bia kɛ thol. Dee nyin kɔn dee kɛ kulɛ pa̱a̱th di kɔn nɛy ti cɔal i̱ nueeri. Mi lɛ ram a mä bä keny raar. Kɔn a group dee mɛ nɛy lät kɛɛl bia thol ɛ kɛn yɛ kɛ yio̱w nueeri ci kɔn tekɛ riɛk ɛ tämɛ te kɔn kɛ emergency. Bia thol ɛ kɛn ɛ bi ŋak rɔ nyɔk ɛ keny raar kui̱c mi kä group mi. Bia thol ɛ kɛn ɛ ci ɣɔw tekɛ yio̱w kɔn nueeri tɔ̱tɔ̱ bakɛ luŋ lɛ ni di ya jama mi ci kɔn nyuuth thi̱n ɛ banɛ kɛ car ɛ gɔaa. Yes. Kɔn ji̱ ruac canɛ ŋuan cië mɔ ta̱a̱ thi̱n ɔ. Gua̱a̱ni ɣöö dee ŋuan kɔn nɛy ruac. Dee nɛy kɔn dee ka̱m yio̱w dee kä ka̱m yio̱w. Dee la derɛ wä. Kɔ nueer mac bärɛ mɔ wal nueer ŋukä. Mëëdan. Kɛ kɛn nɛy tiɛ kɔn ti ci cuɔ̱ŋ kɛ wä ba duel wal Gambɛla ba la̱t ɛ kɛn. Bikɛ kuak tin kɔn tekɛ diw bi kɛn kɛ go̱o̱r. Ɛn mɔ go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛn go̱o̱r. The same mäni ɛ ko̱r ɛmɛ bä cikɛ tekɛ ti ci kɛn kɛ thop thi̱n. Mi cɛ tuɔɔk dee kɛn ŋuak dee kɛn kɛ la̱t. Dee kɔn ti diaal dee kɔn la̱t kɛ. Ɛn ŋakä jɛ dee ɛn ɛ gɔ̱r ruac mi dee ruac ba dee lät dee na kɛ ŋuak ciɛn cakɛ dee ruɔlɔ i̱ kɛ ɣöö ŋän bia kɛ bia kamɛ kɛ ŋän nyɔk kɛ ɣöö luakä yɛ nöŋ yɛ information. Kɛn information diaal tɔ all about getting. Thank you la gɛth kɛn kɛ raan. Sometime dee pa̱a̱r jɛ ala ji̱n. Dee yɛ la nɛmɛ mi cä la nɛ dee yɛ pa̱a̱r ala ji̱n dee yɛ pa̱a̱r dee yɛ bi nöŋ na ŋa̱t dee bɛ ŋa̱c yɛ kac. In the end of day yɔ la wa jɔc yɛ kac. Canɛ rɔ tit kä riet kɔn lɔ kɔn ka lat. In the end of the day la bɛ wa jɔc yɛ kac. Ko ben yɛ bäkɛ bär min ŋa̱c yɛ tëëk ti la ka̱a̱c ni thi̱n jɛn ca nɛn ca puɔth min cɔal i̱ Gambɛla contemporary issue. Jekɛ jekɛ jɛ ɣän puɔ̱ny ɣän nyɔɔk. Cu kɔn diaal a wä ciɛɛr. Jek yɛ jek Gambɛla contemporary issue kɛ jɛ bä kui̱c kɔnɛ. But ci thuk ti tɛɛni ci kɛn jɔɔc ɣöö nɛnɛ jek jek ɣöö nɛnɛ nɛy ti ti ca telephone diɛn ca jek. Mi ci pɛn ca password diɛn ca jek ca nɔmɔ ca jek. Kɛ ɣöö ka̱n la̱th kä media kɛn. And then yet tëë nɛy ti lar jɛ nɛnɛ ci kɛn a wä lɛl ala ɣöö nɛnɛ ci raan a wä jek. Ci raan a wä jek ca jek kä. Imagine. Imagine mi nyoth ɛ nyin nuɛri ci kɛn bi pa̱a̱th kɛ ɣöö mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r mat i̱ jɛ kɛ kac thilɛ mi la pa̱a̱th thi̱n. Kä do̱r cɛ kac cɛ go̱r. Do̱r cɛ kac cɛ go̱r. Do̱r raan mi bi yɛr ɛ liak. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn wut pa̱ny mi ci lɔcdɛ dɔ̱ŋ ɛ bɛ nyin nuɛri bɛ kɛ la̱t ɛ thil liak thilɛ jɛ. Gua̱a̱ny ci nuɛri ku wec dee kɛ rɔ ku ji̱k ram kɛl mi dee kɛ rɔ luäk jɛ. Bi ram mɔ bɛ cu wä dhi̱n jɛ kɛ ka̱a̱cni. Cɛ te mi di̱t mi nɛɛnɛ. Mi jäl kɛ jɛ. Nɔmɔ mi thaar cɛ kɔn däk kɛ duŋ bär. Nɔmɔ mi thaar cɛ kɔn nyɔk däk kɛ duŋ nathɛr. Kɔn ŋu ci kɔn rɔ thiec ɔ. Mi ci raan cɛ group cɛ jek ca lɛp ɛ ji̱kɛ. Ŋu la ben bi̱i̱ kɛ bi ben ɛ kuäärɛ. Kä ŋu ci kɔn guic ram la lan wä bɛ ben ɛ kuäär group mi lat jɛ tiɛ jɔr kä bɛ ben ɛ kuäär yio̱ni ŋu ci kɔn guic ɛ kɔn nuɔri. Ŋu la lɔcdan ɛ bɛɛl ɔ kä wa ci kɔn diaal gɔ̱a̱r cikɛ gɔ̱a̱r mäni ɛ män guic män. Psychological tä män kɛ psychology dee kɛn duɔ̱ɔ̱r guic ɛ cäŋ ka̱n ɛ lëët ji̱ ba ŋa̱c ciɛ mɔ ci nɛy guic ɛ kɔn nɛy dee kɔ̱kiɛn. Ɣöö tiɛ mi tuɔɔk rɛy duɔ̱ɔ̱r kä. Nyin kɔn diaal ɛ wä nɛ ɛ jɔɔc ɛ lɔ̱ny naath a jɔɔc ɛ nɛmɛ wa la̱t kɛ tetdä a jɔɔc ɛ nɛmɛ. Okay. Nueeri mi kua wä thiec yɛ ɛn a confuse nyan ciɛ nyan dɔ̱ ja lar tiek mi ci cɛ confuse. Nyan ciɛ ca confuse baŋ ti di la na confuse kɛ la thok. Ci nyan ciɛ nyan dɔ̱ ca confuse baŋ. Ti di ku na confuse kɛ kɛ nyin nueeri mi ci wä gui yɛn kɛ. Ɛn nyɔɔŋ mi jek raan a duelä. Jekɛ a duelä jekɛ a ciën duelä nɛmɛ duelä te. Mi tëëk ram mi bi. Responsibility dhuaarä mi la la̱t ni wän cieŋ ni bäŋ ka̱m ni jɛ jɛ. Bä bä ka̱m ni jɛ duelä bä tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Ala ko̱lä bä tɔ̱ɔ̱c ko̱lä. Gua̱n cieŋ bä bä rɔ go̱o̱r gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Ciɛ ma la tɔ̱ɔ̱c kä sitting room. Kɛ wä cä tekɛ ja̱a̱l. Ci wä nyin kä diaal a la̱t ni wän bɛ mukthuli dee bɛ ben woc. Ɛ ram mi kula ja̱l bɛ kula ben woc kɛ duɔ̱ɔ̱p indiɛn. Ma nyuɔth ni jɛ ri nä ɣän dɔ̱a̱r. Nyuɔth ni jɛ ŋän duar kɛ mi waŋä jek ci nɛy tin lɛ nɛy ka lɛ ni wän kɔn ji̱ dhuaarä kiɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ci nɛy rɔ kɛp kɛɛl. Bi rat dee mi la jal bä wä ben bä wä wer kɛ wä ŋa̱c inɛ mɛ nɛnɛ lath ni ŋän nhiam thin gua̱a̱ mɔ bä ka thop bä ɣän i̱ kɛn yio̱w bä ka thop bä ɣän ma ɣän ɣän duar. Ɣän nyɔɔk ɣän duar kä ji̱n ji̱n duar ji̱ ram tɔ kɔn kɛɛl mɔ keni duŋ ran nɛn. Kon nɔmɔ jɛn i̱ däk kɛ duŋ na jɛn i̱ däk kɛ na thɛr piny bä wä kɔr. Kä jɛn i̱ däk kɛ ko̱r i̱ daŋ. Ko̱r ëë ci ji̱ kɛ ben. Mëë thaar walɛ thar kä jɛ ko̱r ëë dan ëë ko̱r ëë dan ëë nyi̱i̱n kɔn kɛ bär mëë thar kä jɛ. Mëë däk ëë nɛ däk ɛ wuni ti ce̱t kɛ yɛ. Kɛ wuni yio̱ni. Ɛ yɔ ca raan ka̱m yio̱w ɔ ɛ wëë kä thöp. Tëëkɛ wut kɛl cuɔ pel ɣɔn ɛ rɛy cɛ lar cɛ yio̱w duel wal cɛ kɛ yuɔr piny ɛ jɛn. Yio̱w di jiɛn tha̱a̱ŋkiɛn kä England. Jiɛn tha̱a̱ŋkiɛn kä Norway. Jiɛn tha̱a̱ŋkiɛn kä US. Kɛ ɣöö nɛnɛ ca ji̱ kuan ca kɛ jek ca ji̱ ci nɛy ti wee yio̱w kɔ kɛn wal ku wä lot yio̱w ti ki̱th dollar kä England cua kɛ thöp. And then ci ŋuɔ tuɔɔk thi̱n. Ci wä tuɔɔk ni ɣöö ram kɛl kä ruacdɛ mëë ci car. Mi ku yɛn rɔ thiec ram mëëdan ëë kulɛ pay jiɛn kä Africa. Ci ɣän nyɔɔk ɔ tɛ mi kuay kac kac ta̱a̱ kɛ run dhieec kä Norway. Mi wa yɛ wä kac kac cä nɛy tetkiɛn cä tetkiɛn ko̱ cä nyinkiɛn ko̱ lɛk te nikiɛn cä kɛ jiök i̱ ɛ ɣöö nɛnɛ bä yio̱w ti ba ɣöö thöp. Ɛn ɛ lät cä te pen ɛmɛ cä jek. Mi wa yɛ bɛ jiök cä yio̱w ti ki̱th dollar cä kɛ la̱t. Ɛ cä kɛ thöp nɛy ti i̱ ba kɔ wal. Ɛŋu dee yɛn ɛ diw ɛ yɛn ɛ tɔ? Ɛŋu dee yɛn ɛ diw ɔ? Kiɛ ŋu dee yɛn ɛ guic ɔ? Mi wa yɛ jiök i̱ yio̱w ti ki̱th dollar i̱ laar kɛ ɣän. Ta̱a̱ kɛ gaat ti ni kä Africa. Ta̱a̱ kɛ family ti kä Africa kä cɛ rɛ luäŋ a lät kä duɔ̱ɔ̱r wä ben luäŋ ni wi̱c Nueeri kɛ lät ikä ɛ bɛ ben ka̱m ni yio̱w ti ki̱th puɔl. Ɛ bä kɛ ben ka̱m kɛ. I̱ kɔk ɛn ni kɛ wal ɛ ɣän ɣän nyɛ ɣɔ̱k kiɛ kɔk ɣän kuän kɛ lua̱ŋdä. So nɔmɔ la tëëk kɛ ŋu, la tëëk kɛ thil ŋäthkä kä la tëëk kɛ ɣöö ci na bi lät kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ nyɔk. Because mi wa ji̱ ka̱m duɔ̱ɔ̱r ca ji̱ ŋäth ɛna kä bi wä rin ni ciötdu kä ruac i̱ ji̱ lät ɛmɔ. Kä nɛn ji̱ thil mi di lät duɔ̱ɔ̱r. Nɛn ji̱ thil mi lät duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Thil ji̱ la̱t. Wɛɛr bi yio̱w ti kulɛ wä ji̱ mi. Liŋ li̱th ti dee mi den mi thil i̱ la̱t ti kulɛ den in gua̱a̱r la̱t ɛmɔ. Kä ci kɛn guäth li̱th diaal dee raan den thi̱n nɔŋ di den kä bath kä bɛŋ. Di wä den kä bɛŋ. Kɛ yio̱w ni ji̱ ram mi ci tekɛ ci te rɛc ɔ. Kɛ run ti ba̱r ba̱r kä bɛŋ. Bɛŋ ɛmɔ ji̱n customer kä kɛ. A dhin bi den kä kɛ. Bi den bä kɛ ɣöö nɛnɛ bi den with a condition. Bi den kɛ condition. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö bɛŋ ji̱ ti kɛ la̱t kiɛ thil ji̱ la̱t kɛ ɣöö ci den ram mi thil la̱t kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ run jɛn diɔ̱k ɛnɔ kä US. Ta̱a̱ kɛ run jɛn ŋuan kä Canada. Ta̱a̱ kɛ run jɛn dhiec kä Australia. Ta̱a̱ kɛ yio̱w di jɛn dhiec kä run di jɛn dhiec kä Europe. I̱ bi wä den ci jɛn. Bi bɛŋ a dhil secure. Ɛ ɣöö ti kɛ yio̱w kɛn ɣöö thilɛ ji̱ yio̱w. Bi kulɛ den. Ti kɛ yio̱w di la jiäk kɛ pay. Otherwise ci dee den. Where in the world ram bä kä Africa dee yio̱w di ŋuan tɔ dee kɛ ben jek. Miɛ ken yɛr thiec yɛn Nueeri kɛn yɛr rɔ gam. Ŋot di yɛt wur yɛn kɔar yikiɛn kɛn i̱ dhɔl kiɛn ti kɔn ti yɛn nɛn. Ɛn i̱ guɔ̱m mi ci tekɛ lia̱a̱ mi ci Nueeri te lia̱a̱ jɛn gua̱a̱r la wac ji̱ kɛ la wee jɛn gua̱a̱r riäŋ kä Nueeri diaal. Raan wa go̱r bɛ wa jɛn la ram lat kɛ lat kɛ tit ŋuan kɛ tetdɛ ɛ wut wec ɛ wut köör. Okay. Nɔŋ nɛyɛ. Ciɛ mi la mak thia̱k mi la ruacɛ. Yes, dee nɛ cɔl i̱ ɛ wut wec. But mi ciɛ wä kɔn te biël ɛ wä nɛnɛ tiek ɛ nyin kɛ ti wëë lat kɛ yio̱w. Dee nɛ bɛ lar i̱ ciɛ thuɔ̱k. Kɔn ci nɛy raan bi cɔl i̱ ɛ wut wec i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cam ɛ yio̱w. Bi nɛ cɔl i̱ ɛ wut wec kɛ ɣöö lät ɛ nyin wec. Bi nɛ cɔl i̱ ɛ wut wec kɛ ɣöö kämɛ naath tin thuɔ̱k ti la̱tkɛ. Ci nɛy raan bi cɔl i̱ ɛ wut wec i̱ kɛ ɣöö cam ɛ yio̱w Nueeri diaal cɛ bi ben. Because ɛ buɔ̱m ɛ ni̱n di mɔ di jek yio̱w ɛ tɔ̱nä. Ɛ buɔ̱m ɛ ni̱n di ɛ mɛ di wä jek yio̱w ti ki̱th dollar kiɛ yio̱w ti ki̱th puɔn kiɛ ki̱n rɛw puɔl ɛ bikɛ wä thop ɛ lam mi ni̱n di thil i̱ puɔ̱ny warɛgakni thil i̱ kɛn. Ka̱n ma nɛn i̱ ji̱ nyuur i̱ gua̱a̱m muk te ka̱n ma nɛn i̱ ji̱ ruac i̱ ɛ ta̱a̱ gua̱a̱ lat ɛ tämɛ kɛ ɣöö bi̱i̱ni lin nɛn kɔn kɛ. Tämɛ ɛn jälɛ kɛ luɔt ɛ kuac ɛmɛ. Mi cɛ wä gua̱a̱ lat cɛ wä jɛ luɔt ɛ kuac ɛmɛ. Ba bänä raar ɛ luɔt ɛ kuac ɛmɛ. Kɛnɛ Barcelona bikɛ bänä raar kɛn diaal. Ɛ mi te nɛn kɛ wul ta̱a̱ inan ɛ jɛn bi te rɛc ɛ wul Barcelona kä mi naan kɛ kɔc piny. Wul inan ɛ jɛn bi te rɛc ɔ ba jɔk ɛ moc kɛ bi̱i̱ la̱t bɛ nyuɔth i̱ ji̱n ti lät. Wecdan nɛmɛ thilɛ kä Western world thilɛ ram lät kɛ necktie. Thi̱n mɛn te thi̱n thilɛ ram lät kɛ necktie. Thiecɛ Gatluak Buɔ̱m Pal ci ben. Thiecɛ jɛ Mak Thiaŋ li yɛn a guiy rɛy thurbiɛl. Thiecɛ rat radiɛn ci ben thilɛ ram lät kɛ necktie. Mak Thiaŋ te yɛn a nɛn kɛ uniform lät kɔn. So Mak mi bee kɔn bä kac kac tɛn ɛn ɛ cɛ yio̱w ti jäk dee yes. Mänä nyɔk dee understand. And it can make sense kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ ti lät. Dee na bin jiök ti lät. Kä dee lar ci yio̱w ti jäk cieŋ lɛl kɛ kulɛ kä Nuäär dee jɔɔc ɛ la ɣöö nɛnɛ ci Mak ɛ jäk. Thank you nyi nyi̱i̱di. Dee jɔɔc ci Mak ci yio̱w ti jäk kɛ ɣöö in Mak ti lätdi lɛ kɔn a nɛn i̱ ciaŋ rɛy thurbiɛli. But ram mi ci te rɛy thurbiɛli kuël te lätnikä. Of course thiekɛ lätdi la la̱t kɛ under table. But cikɛ ti rɔɔth ti di Nuäär lätdi kɛ kɛ nyieen thok du kɛ cikɛ luäŋ kä ci duël dee luäŋ piɛk kɛ. Kɛ dɔ̱ŋ di wä lät 2 hour, 3 hour dee jɛ ka̱m yio̱w ti kuɔ̱r. Kuɔ̱r bä nu cieŋ kɛ di kɛ cam. Di kɛ jɛ kä Africa. Di gaat ku moc kɛ rial thi̱n. Di karabä yuɔr piny thi̱n. Di duël, di bil yuɔr piny cäŋ la ɣal di kuɔ̱r ɛ bɛr cieŋ kɛ kuɔ̱r kɛ kuɔ̱r. So ɛ bɛr cieŋ kɛ kuɔ̱r ma cam yio̱w di jɛn dhiec. Kɛ cäŋ ɛn cikɛ la̱t yio̱w tɔ bi jɛn dhiec tɔ̱w. Lat tin lät kɔn kɛ lam na ta̱nɛ kɛ thought back. Raan na ruac wer kɛ mi kuc ri̱t. Kä nyin kɛ ti kɔn ɛ lätdɛ. Dhɔran ma dek piny ɛ walɛ te gaat kɔn kɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö mi ci raan ben ɛ nɛy ti kɔn cikɛ nɛy ti cum gaat kɔn cikɛ nɛy ti cum. Ɛ mi ca nɛmɛ lɛl kɛ ɣöö cikɛ nɛy ti cum bi Nuääri cu wɛ ɛ ɣöö ca thuɔ̱k lat ɛ ŋak kä kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ nɛy ti wä kueth. Jɛ ram ɛmɔ tëë kɛ interest mi lätdɛ, tëë kɛ self interest mi lätdɛ la jɛn. Ci ɣöö Nuäär bä. Thilɛ kɔn Nuäär yɛ ŋa̱n nyɔk wayɛ ben kac kac run i̱ ŋa̱ la Nuäär ɛ ka̱a̱c ɛ bä. La bɛ ya ŋa̱c ɛ ka̱a̱c ɛ bä. Ɛn mi wayɛ ben jiök i̱ yɛn Nuäär ta̱a̱ lɔc Nuäär ɛ ka̱a̱c ɛ. Dee wä te lɔc Nuäär kä ta̱a̱ lɔc duëël kä ta̱a̱ lɔc gankä dee kɛ wä jiäk ti tɔ. Lɔcdan dee ciak mi nɛn kä ram. Ciak mi nɛn kä ram ɛ kac. Kɛn tɔ diaal tɔ. But kui̱ dukɛ mi jiääk la rɔɔc kui̱ ji̱ ci rɔ naŋ rɛy nath kä kui̱ ji̱ jɛ tëëkɛ rɛy di ci rɔ rial kä ti nyuur. Ti guɛc kɛ ji̱ rɛy nyin ni kut ilätdi. Kɔn ci nɛy tim tuɔɔk ni kä ko̱r bä rɛy wal ni kä ko̱r bä rɛy dan. Mɛ wä na kä jiöör. Ko̱r rɛy dan ci nɛy na guic thi̱n ɛ gɔaa. Ɛ tɛ cäŋ a wuni cäŋ a Nuääri a but ɛ kac ɛ tɛ ŋakɛ wä Nuääri mi thuɔ̱k, ŋakɛ wä Nuääri tëë ti guic nɛy kɛ. Tëë ti guic nɛy kɛ. Kä yɛn Nuääri. Tëë ti guic nɛy kɛ yɛn Nuääri. Ɛn mëëdan ëë ci na bän mëë ci duŋ Gatluak Buɔ̱m Pal mëë cɛ bän mëëdan ëë mëë cɛ bä rɛy rööl. Nyieny Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ na. Rietdä mëëdan mäni mi cien tekɛ ka̱nɛ ni gɛr i̱ Gatluak i̱ wut pa̱ny. Ka̱nɛ ni gɛr ka̱nɛ lar i̱ Gatluak i̱ jiäk mäni mi cien tekɛ ŋot ɛ ta̱a̱ kɔr Gatluak. Ɛ wut Nuäärkä. Ŋotdɛ. But tiɛɛkɛ Nuääri ti mëëdan la kɛn a lar Gatluak raan yɔ̱ɔ̱n ɛŋɛ kɛ puɔ̱ny lɛ la jɛn bɛ jiɛ Gatluak i̱ jiäkɛ. Gatluak cia dee tɔ kɔrɛ thilɛ mi thok mi lät ɛ kɛn a jɛn ɛ pay na näk kä Gambɛl cieŋɛ. Ɛ te yɛt Nuääri ɛ kɛn ŋuäŋni kɛn kɛ ciöt Gatluak Buɔ̱m Pal kä media kɛ ɣöö Nuäär. Cä rɛ kɛ min ci mäc kɛ rɛy yiër. Ala rɛc ɛn ci yiɛth. Ɛn ci yiɛth kä ci i̱ pät kä ci ŋa̱c rɛc ɛmɔ ci yiɛth kɛ rɛc mi ci yiɛth la jɔɔc ni kä te duɔ̱ɔ̱r rɛc mi di̱i̱t. Mi ci pät rɛc ɛmɔ cɛ wä la ŋuɔ̱t ɛ tëëk kä mi muɔ̱r idu. Bi Nuääri la kɛn kulɛ lɔ car min ci wä mëë ci kɛn kɔ lat jiäk bi kɛn kulɛ ri köl bak nɛnɛ ayo mëëdan kula jɛn gɔaa mëëdan ɛ kula mi gɔaa jɛ bi kɛn bi lath kɛ action ala duundiɛn. Bi kulɛ bi ŋui̱ŋ jɛ kä ci kɛn kɔn ja wi̱i̱kɛ. Mëëdan ɛ Nuääri kɛn wä Gatluak Buɔ̱m Pal dee yɛn cuɔ̱ŋ jɔɔr ɛ tëëk kɛ ram mi lɛ nɛy ruac. Gatluak Buɔ̱m Pal dee yɛn ɛ lar yɛ wun mi thuɔ̱k. Gatluak mëë tɛɛr ni duŋ dhɔaarä kɛ bɛr, of course mi ken i̱ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ala duundu thilɛ gua̱a̱th la na ŋi̱c thi̱n. Gatluak mëë tɛɛr ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä wee mac kɛ dhɔr ɛ bɛr wulërɛ walɛ cɔal i̱ wu kɔth walɛ wu ŋɔmɛ. Mëë mac ɛ dhɔr Gatluak. Bi Gatluak wee lenyɛ rɔ kumɛ mëë te wi̱i̱ kuam. Bi kumɛ Gatluak jiök i̱ ci jɛn. Ci thuɔ̱k thilɛ ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ram mi mac kɛ ni dhɔrɛ. Guɔ̱mä ci Gatluak ŋa̱c ni ti ci wä Nuääri ci kɛn ka̱n kɛn diaal ruac Nuääri kɛ thok bäri, mac kɛn dhɔrä kä mät cie ma̱a̱r rɔ dee ti anɛ ti bikɛ na yak. A ɣän Gatluak bä rɔ rɔ cuŋ bä rɔ go̱o̱r kɔm kä Gambɛl bä Gambɛl ruac. Bä nɛy diaal bä kɛ pa̱a̱r. Ci Gatluak a ŋa̱c ma thur kä Gambɛl. Te pi̱w kui̱ kɛl kä Gambɛl. Te duel wal tëë kui̱ kɛl kä Gambɛl. Duel gɔwrä mɛ ku diktori la gɔ̱a̱thin tëë kui̱ kɛl kä Gambɛl. Dhɔr kumɛ tëë kä Gambɛl. Duɔl muk te wä tekɛ kä Gambɛl. Duɔl ni thuɔ̱k tekɛ kui̱ yiër. Ci Gatluak ŋa̱c nɛ mɛ them bä wä thi̱n. A rɔ rial kä bä ben bä Gambɛl ruac kɛ bä ben gɛr. Cu Nuäärä ben. Thilɛ ɣöö Thiäŋ, thilɛ ɣöö Cieŋ Waw, thilɛ ɣöö Cieŋ Ja̱a̱n, thilɛ ɣöö Cieŋ Ca̱a̱ny, thilɛ ɣöö Cieŋ Riɛŋ, thilɛ ɣöö Cieŋ Nyɛliɛɛth, thilɛ ɣöö Cieŋ Lɛŋ, thilɛ ɣöö Lɔw. Ciɛ jiök ɛ nyin kiɛɛr gua̱a̱ jiök kä diaal ci nɛy diaal ɛ mat. Ɛ yio̱w bee kä tiɛɛr guul, nööŋ ɛ ŋɔak kä tiɛɛr guul, ɛ ɣɔ̱k bee kä tiɛɛr guul, banɛ kɛ ben cam gua̱a̱ mɛ ko̱n ɛn ɛ riabul ɛ kä wi̱cdan kɔn Nuääri. Cu Nuääri riɛk yua Gatluak juɔc raar yua töl raar kɔn Nuäär kɛnɛ Nuäär kɛ la rum tɔ bi ko̱riɛn kulɛ pa̱a̱r kulɛ tɛɛr ram juɔc kɛ. Yua Gatluak juɔc ɛ Nuääri diaal. Nuääri diaal juɔc kɛ Gatluak mëëdan juɔc kɛn kɛ kɛ buɔc bär. Kɛ ɣöö bär lo̱k kɛn ɣöö bɛ tekɛ ram mi Nuäär mi bi duŋ bär bi bɛ nɛn. Mëë juɔc kɛ Gatluak raar kɛ jɛ ɛ buɔc bär kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö nɛn ɛ tiek kɛ gat Nuäär mi bi duŋ bär bi bɛ nɛn. Bi lar ɛ kac. Cua Gatluak juɔc raar gat wi̱i̱ a tul raar. Cu bär yiëë kiɛ lɔ piny. Nuääri rɔm kɛ rɔ kä kumɛ mi cɔal i̱ bil thick na wal cɔal iŋu party. Min te nɛy diaal thi̱n te bär kɛ ga̱a̱cna. Ga̱a̱cna bär ɛmɔ, ga̱a̱cna nɔmɔ ɛ riabol kä bär. But kɛn bär kɔn te kä party mɛ min kualɛ cɔl i̱ bil thick na mɛ kualɛ cɔal iŋu, I don't know, bia päl kä yɔ yɛn in kɔn bia wä liŋ buny tin original. Tin ji̱ Gambɛl. Bil thick na party mɛ te bär thi̱n. Kä te kɛn kä ga̱a̱cna kɛn ji̱ bil thick na te kɛn kä ga̱a̱cna. Thilɛ Nuääri, thilɛ kɛ party mi te kɛn thi̱n. Mi la duundiɛn mi bikɛ wäthkiɛn bändol thi̱n. Ma te ruac thokdan ɛn te as we speak now. Kɛ Nuääri ala official Nuääri kɛn kɛ mi duɔl kɛ ji̱ wec. Kɛn rɛy köör ɛmɛ. Duɔl bär la kɛn al mi̱th duɔl kɛ bär ŋäcɛ mi wëë kä bär. But kui̱c Gatluak ruɔ̱n kui̱c ɛmɛn wëë kä Nuääri. Why? Ca Gatluak pal däär ci nɛy diaal a wiɛn kä al mi̱thu. Ina wä ruac na ba wä nyaŋ ni kɛ lät al mi̱thu ba kɛ wä jɛ te wi̱i̱ that bet al mi̱thu. Nɛy tɔ̱ dee ka nɛy ni tiɛn nɛy ni dee thil party mi cuŋ kɛn thi̱n. Cäŋ ɛ cɔl yɛn ni jɛ Nuäär. Ca daa party mi dee yɛn cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Cäŋ cɔl yɛn ni jɛ Nuäär. Ca daa party mi dee yɛn cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kä nɛy ti juɔc kɛ Gatluak raar ŋuɛn ɛ kɛn kɛ cua riabuɔl. Ŋu cia rɔ moc kɛ riabuɔl kɛ bär. Tekɛ kɛ riabuɔl kä kua̱rkiɛn kueeriɛn jɛn al mi̱thu. The same to you Gatluak kɛ Gatluak ci nɛ ruac kɛ thok bär mi thok buny mi gɔaa. Mi la thok buny mi gɔaa la thok. A Gatluak kiɛ gɔ̱r thok buny ya jama. But teni ideology duŋ Nuääri teni jɛn wi̱i̱ Gatluak. Ideology duŋ Nuääri jɛn ŋot wi̱i̱ Gatluak cu Gatluak wee cɛ thok a gɔ̱a̱r kɛ thok buny cɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti cop degree ni tëë nɛy ti cual kɛ doctor in tekɛ kui̱c kɛn thok buny. Thok buny ɛ ci Gatluak ɛ nɛn. Mëë cä nɛn kä Gatluak kä social media. Thok buny nandɛ na naŋ raar kɛ jɛ kɛ ɣöö mi la bɛc ɛ ɣöö ji̱n cäŋ tëë mi lo̱ki kɛ lɔcdu lo̱ŋ. Kä thilɛ thok bi no̱o̱ŋ raar kɛ jɛ. Ɛ jɛn problem ɛn ɛmɔ. Nyin kɔn kɛ bär in te duŋ la wa wä na dhom bi bär dhom kɛ thokdiɛn bi nuɔ̱ɔ̱r dhom kɛ thokdiɛn ciec ɛ te pek. Min däk na jɛn thok bunyä. Min däk na jɛn thok buny kɛn thok li̱ni. Kɛ bi da̱a̱n ɛn ca kueŋ position. Thilɛ thok li̱ni min dee yiɛn rɔ. Thilɛ thok buny gaŋ rɔ. Ya jama dee kulɛ kɛn ca kɔn lät jiäk di bär. Kä la bär nyuur kɛɛl. Bikɛ nyinkiɛn car nɛmɛ mi wa lɛl na cien tämɛ ɛn ca ni jɛ nɛn ɣöö nɛnɛ ci dec ni kiɛn cikɛ ca te dec ni ci ben kä picalɛ. Right? Dec ni ci ben kä picalɛ. Ca kɛ käp ala ɣöö nɛnɛ te rɛydiɛn kɛ ji̱ South Sudan ka̱kɛ ni kiɛn nyuth kɛn na nɛ ti kɛ ji̱ South Sudan, exactly clear ni picture mi nyuth kɛn na ɣöö kɛ ji̱ South Sudan. But ba kulɛ wä lat ɛŋa? Kä ba kulɛ wä tok di kɛ thok indiɛn? Ba wä tok di? An na bɛ ce̱tkɛ ni bɛ ce̱tkɛ ram mi ɛ näk wecɛ mi ɛ kuec kɛ mi ɛ ci näk ɛ ci te riɔr riɔr. Kɛnɛ rɛy ciek yɛ dan ɛ lat kɛ ciek ɛ rɛy ci mɛn ciɛ tiɛŋ guamɛ cuɛ wee tiɛŋ guamɛ cɛ däk piny ɛ riɔr riɔr. Duŋ riabuɔl ɛ naan ci ber cikɛ naan no̱o̱ni kä South Sudan thilɛ ram bi lat kä kɔn, believe me or not. Cäŋ mi ca la̱th nhial ɛ gaat kɔn. Kɛ ɣöö ɛ good evidence mi naan. Mi nyuuth jɛ kɛn bäri tekɛ raar kä social media. Mi nyuuth yɛ tekɛ raar kä kumɛ mi naan tekä Ethiopia. Mi naan ɛ good evidence amäni ɛ jɔw ci wi̱c jiök gilɛ jɛ lat. Ɛ ɣöö a Doctor Abiy Ahmed mi lo̱k jɛ bi nɛ Egypt bi nɛ cɔl immediately right now Egypt will come. Kɛ Egypt mi kula gua̱n tɛɛr Ethiopia. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ nyuɔth ɣöö nɛnɛ thilɛ ram mi lat kɛ. Thilɛ ram bikɛ lat ti yɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn ɛ lät ber ŋɔak ɛ jɛ kueŋ ŋa̱c kɛ jɛn ɛ thil thok buny ba lat kɛ. Gatluak kɛl dee kɔn ku naŋ nhiam mi Gatluak kɛ. Of course Gatluak kiɛ ŋäth a understand wä Gatluak ŋäc thok buny. Kɛ thok ëë cɛ lat ni. A thok mi gɔaa jɔcɛ cäŋ cɛ la lat ni thokiɛn. Language yɛ ruac kɛ Gatluak jɔcɛ nɛnɛ jɛn ŋäc ɛ thok buny ɛ Turuk. But Turuk without chairman is nothing. Turuk without support is nothing. Ŋäc yɛn mi la wa̱a̱ ca ŋa kuany i̱ dee ji̱ näk ɛ bä tɔ̱ɔ̱c raar, i̱ dee ji̱ näk ɛ bä tɔ̱ɔ̱c raar kɛ jɛ mi la yɛn a lar ci ram mi thil chairman i̱ ji̱n mi käni dap kɛɛl kɛ dämuɔɔr la ji̱n dämuɔɔr in dap kɛ yɛ kɛɛl la ji̱n. Bi ram mi bɛ lɔcdɛ ɔ dɔ̱ŋ bɛ ji̱ bɛ ji̱ jiök yɛn dee ji̱ näk ɛ kä dee tɔ̱ɔ̱c raar mi la jiök ran dee ji̱ näk ɛ dee tɔ̱ɔ̱c raar la jiök ram nɛ gan man la jiök ram thil mi lɔr kɔrɛ. La jiök ram mi lɔr kɔrɛ. The same to Gatluak. Latkɛ kɛn tämɛ tin duɔl kɛ Nueeri kɛn kɛ duɔl ni mëë ku ko̱r ɛmɛ tuɔɔk kɛn kɛ mɛ duɔl kɛn kärɔ. Kɛn party Nueeri ciɛk kiɛ kɛn official Nueeri kiɛ intellectual Nueeri. Tin te kä kumɛ kɛn kɛn wuɔ̱thkiɛn mɛ käp gua̱a̱k kɛɛl kɛn diaal bikɛ rɔ cɔl kä duŋ ber tämɛ wëëdi. Kɛ ɣöö thil ram mi cuël Gatluak duɔl di kä ci Gatluak na cuël duɔl kɛ ɣöö te ram mɛ kɛ duŋni mi te lɔcdɛ. Tharɛ mi ci yɛn ɛ nɛn thɛŋ kuey kuɛt ɛ kurɛ. Kuɛt ɛ kurɛ jɛn ɛ gut kä kä football. Ala wä cɛ rɔ muc ni kɛ rit ni kurɛ mɛ kuɛt thɛŋ kuey den tha̱a̱ŋ nath ti ciɛ wä jiɛk dee kɛn wä guic na, okay. Kurɛ mɛ kuɛt thɛŋ kuey ɛmɛ ɛ ŋa̱t. Kurɛ mɛ kuɛt thɛŋ kuey, thɛŋ kuey ɛn cɛ puɔl ti cɛ päl yɛ loc kä kurɛ. But mi ci wä wi̱c ɛ guic kɛ wi̱c di̱t. Cɛ kuɛn ni kurɛ cɛ loc kä kurɛ. Ɛ jɛn politic ɛmɛ. Ɛ jɛn politic ɛmɛ. Kurɛ mɛ where in the world dee thɛŋ kuey dhol yɛ pay näk ɛ dhol larɛ wä pi̱c cɔl yɛ pay näk. Mi nakä kä mini bath ɛ raan larɛ. Dhol ɛ dɔ̱diɛn ɛ raan larɛ. Larɛ tëëkɛ nɛy ti cuɔp kɛ bärɔw kɛ jɛn juɔk yɛ pay wä. Kä dee thɛŋ kuey ŋot kuɛt ɛ kurɛ kep. A jɛn ɣöö lia̱a̱dan ca naŋ kä politic ca naŋ kä party ni. Mi ca party da juɔc raar. Ɛ nɛy ti cäŋ lɛl kɛ näk cien kɛ bi tip. But remember ɣöö nɛy ti kɛ kɛn nɛy ti bi nyɔk luc jɔk run mi tëë mi wa go̱r nɛnɛ bi la̱t. Bi kɛn ji̱ bi kuany ɛ kɛn cikɛ bär bi kuany kɛ. Ɛ tämɛ man di̱t cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔ̱ɔ̱ŋ no̱o̱ŋ ɛ na nhial kɛ nhial no̱o̱ŋ ɛ na läni kɛ tet. Bɛ nɛy riɛ kɔn tëë kulɛ jiɛn kä party dan lucä kɛ jɔk kɛ ɣöö kɛ kɛn nɛy cɛ jek la ji̱ guɛɛr yikɛ kui̱ la guɛɛr guɛɛr. Ci ga̱a̱l ci ka wi̱i̱ kä politic kui̱c ɛmɛ. Thilɛ mi wee. Ɛ cieŋ banɛ rɔ bee lam rɔ lam ya pa̱a̱r nɛ. Dhɔran cikɛ bär nä kɔn rɔ kɔn Nuääri nä kɔn rɔ kɔn rɔ. Ko̱ri dan ëë ca tëër nɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Ji̱ ga̱a̱ ji̱ nɛ Gatluak Buɔ̱m Pal tëë kɔn ëë ci ben ko̱ri dan ëë ca tëër kɛn i̱. Mi jɛn tëër kɛ bär ɛn tɔ̱ ci ko̱ri dee kɛn bɛr bɛ thäm nä kɛ jɛ bɛ kä ba mɛ cɔal i̱ ŋa̱t wä nä kɛ kɛn bär bi kɛn na nä kɛ di̱t mɔ thilɛ jɛ. A ɣöö la Nuäär ɛ ŋɛny kɛ Nuäär mi ci jɛ. Lo̱k Nuäär ɣöö ca wat ɛ näk ɛ Nuäär mi ci la ni jɛ wä duëël. Bi i̱ bi̱m i̱ go̱r bi i̱ jäk tëk i̱ li̱w kɛ tëk i̱ cɛ li̱w ram ɛ go̱r ji̱. Kɛ ɣöö Nuäär. But thɔl kɛn tɛr bär. Thɔl kɛn ɣöö dee kɛ yio̱o̱kiɛn käp raar. Ɛn te ɛn cia gɔ̱rkiɛn ɛn kä media kɛn ji̱ party ni gani. Party ɛ dan i̱ ci nyuur raar. Kɛnɛ party in te rɛc ɔ gem mi kualɛ la̱t kɛ jɔkdan kɔn Nuääri min kua kɔn näk ɛ gaat kɔn kɛ jɛ nɛn yɛnɛ. Nɛn yɛnɛ party gem mi kua la̱t ɛ kɛn. Nöŋ kɛ lia̱a̱ cie manikiɛn party kä ci bär nöŋ bär yɛ kɔn ɛ ca woc cikɛ nyuuri gui̱dɛ kuɔ̱ŋ ɛ kɛn ɛ cieŋ kɛ nhiam. But ci Nuääri nyuur. Gɔ̱rä kɛn kä media. Kui̱ riɛn thäŋ kui̱ thi̱n cɛ wä cɛ luc kä pi̱en kuädɛ kɛ kuur mi kɛn ɛmɔ kuɛn mi ɛ ŋuɛt. Kɛ run tëë thi̱n kuɛl kuɛn kuur mi diɛn. Mi ci dee ku guic ji̱ ram mi ci rɔ thiec run dee thäŋ kui̱ thi̱n kɛ run kuur kä. Kɛ run kuur kä run kɔ. Kɛ dee lat ɛ wuɔp tin kiɛ dee lɔcdɛ wuɔp. A dee la ŋuäni mi wä ni yɛn kä ji̱ cu ɣɔn tuɔɔk ni jɛ kuɛt ni kurɛ. Ikä ni ci wi̱cdɛ luaar ta̱a̱ kä kurɛ kuɛt ni kurɛ. Then mi luɔt ni ɣöö kumɛ nɔmɔ bɛ kuɛt. Kä bɛ Nuääri diaal bɛ kɛ kuɛt ci kurɛ bɛ kɛ kuɛt kä bɛ kɛ däk kä dɔɔr thɛm mi bi rɔɔdɛ luɔt. Nyamal ji̱n ka di nyamal thil mɛn ben kɛ nyamal muɔ̱ɔ̱ŋ yɔ mi cɛ pel nɔmɔ mɛn ben kɛ nyamal muɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ɣän tin kɔn ɛ lät kɔn kɛ. Yɛn Nuääri. Ɛn ti lät yɛn kɛ. Tin gɔr yɛn kä media mɛ ri slow down kä social media. Ɛ cäŋ te kɔn kɛ gatdan cɛ pel nyamal ɛ cäŋ te kɔn kɛ gatdan. Gatdan mi kiɛ nɛ kɔn ci lar ci kɛn nɛmɛ bi la̱t nɛy ni kɔn ci a lar bɔ ci kɛn bi te ko̱r ci kɛn lar ci kɛn te ko̱r cɛ ben jɔɔc jɛ kac ki yɛ. Cɛ ben jɔɔc jɛ kac. Imagine. Ji̱n mi wi̱i̱ mi la̱t di. Mi wi̱i̱ mi ka̱n la̱t mi kɛn tuɔɔk gua̱a̱m mi bi liŋ ca lar ŋakä bi ben kä social media jɛ. Ji̱n bi nɛy kut in kɔn ba ji̱ guic bikɛ kuɛ. Luth rɔ kɛ nhiam. Dee ben kɛ nyamal, nyamal muaŋdan nɛmɛ cɛ kän cɛ bi ben kɛ jɛ cɛ ŋɛn cɛ ga̱y luk ci ga̱y lɛ ben kɛ mi dɔ̱diɛn. Kiɛ dee lɔk in kɛ talpon gua̱n nyal lɔk dee ben kɛ jɛ dɔ̱ŋ dee lɛ ben. Ok, ci ben. Yaŋ kä city nyam ci luɔth piny nɛ. Ɛ na luɔth kɛ thɔ wal kɛn. Na luth kä kɛ wär kɛ na ni kɛr. Nya tɛ di jɛl jɛl kɛ media nya kuɔth kɛ na kɛn wäri. Tin ci ka̱ny ni. Jɛn. Ti tɛn ni ti ci wä ko̱l lo̱k tɛ rɔ yɔ bi ji̱ tɛn a yuth kɛ bär ci kɛ rɔ dee dal kɛ la wä bikɛ yɔn ni Gambɛl mac kui̱ kɛ la Gambɛl bi kɛn yɔn mac. Ama dee ruac thokdan. Cikɛ yuth guic in ti kɛn diaal go̱r kɛn gua̱a̱m bikɛ population mi di̱t jek thi̱n ŋuɔ̱t a ben lueer rɔ cier kɛ cual cikɛ kulɛ lan wä bikɛ rɔ rol gua̱a̱k kɛn. Ɛ mɛ dɔl yɛn ŋä pan kä group kä cɛ jiök in nuɛri thilɛ mi bi kɛn ɣaa cip kɛ thilɛ gua̱n ŋaŋ nɔmɔ mi la te mi kuɛ ɣaa cip. Ci nɛ dɔl pan lɔ̱k kä jɛn gua̱a̱k dee kui̱c. Ciɛ manä dan kɛ ji̱ ŋaŋ nɔmɔ la ɣöö thilɛ gua̱n ŋaŋ nɔmɔ mi la duɔ̱ɔ̱rɛ jek kɛ la te ni wi̱cdɛ kä ŋaŋ nɔmni. Ya, ci bä raar kɛ topic mi guany a yäŋ. Ala ɣöö te ti guan ɣöö ba kɛ la raar. Ciɛ manä kɔn nyɛ ɣä gurä ci lak I'm nearly give up kä kɛ. Kɛ mi ci wee lat duɔ̱ɔ̱r. I don't know ta̱a̱ lɛ kɛn ŋuak wi̱i̱ a ignore kɛ jɛ kä run lɛ ŋuak lɛ kɛn pa̱nykiɛn lɛ kɛn wi̱i̱ a cop. Kä ci kɛn kua̱k guic mi ci duɔ̱ɔ̱r puɔ̱nyda ku cop ɛn tämɛ dee nɛy kulɛ dee bum thi̱n. Ciɛ jɛn duŋ policy gän ɛmɛ mi ci ku lat pan jɛ video mi tɔt cɛ lat kɛ jɛ. Cɛ kɛ jiök i̱ ɣöö min juɔc kɛ kɔn kä South Sudan. Ci nyieen ka̱ny. Nyamal ci rɔ mir wala ŋu? Ci nyiŋ lɔ ka̱c nhial gɔmɔ ci jɔw diɛl lɔ ben alɔŋ ya. Ɛ liŋ a ji̱n ka̱n a cak liŋ. Ya. Ɛn nɛ mɛ jɔɔjɔ can kɛ kɔn ɛn tämɛ kä South Sudan ɛ jɛn kui̱ kä ɣöö thilɛ kɔn ma ruac. Teni ram ɛ kɛ interest dee la liŋ ni ɣöö ɛ kuäär ɛ kuäära ɛ kuäär ca dee woc kä kɔn kuäär dee woc kä yɛ kuäär dee woc kä yɛ mi thilɛ mi luäŋ ɛ kɛ lät kä na. Kɛ ɣöö kɔn ɛn tämɛ min jɔɔjɔ ɣöö cuc kɔn kɛ jɛ kam dööri ti ŋuan ɛ nhök kuäärä. Mi thilɛ mi lätdɛ kä kɔn. Ci kɔn ɛ cuŋ jɔɔk ram mi bi kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ bi kɔn gueny duɔ̱ɔ̱p kɔn we are looking for Musa, the real Musa mɛ mi gaat Nuääri bikɛ bä naŋ raar ɛ jɛn ɛ jɛ ram dan ɛ go̱o̱r kɔn ɛ jɛ. Ata ani ciɛ nɛn guamɛ. Yeah. Kɛ 9 minute ago wä te la bɛr ca thur kɛ rɛy ŋa̱t kɛ la wä gir kɛn wä kɛn kä 30 minute. Wä kɛn ma yɔt ɛn mi ruac kɔn ɛn te. Yeah. Kɛ wä ci wä kɛn Nuääri a thin bel kɛn rɔ tëëkɛ nɛy ti ci wä ko̱o̱l. Ala ɣöö ya mi tëëkɛ nɛy ti ci wä ko̱o̱l lo̱k kä tëë nɛy ti tɛɛr kɛ jɛ ko̱o̱r bä dee tɛɛr ko ɛ dunan kɔn diaal. Ɛ min nä kɔn näkɛ nä kɔn diaal thilɛ ram bɛ ben päl yɔ cɛ rɔɔdɛ wä bar gua̱a̱k ko̱o̱r. Kä cɛ yi bi ben päl ji̱ ramdan ɛ bel na bɔni. So mi tëëkɛ ram mi cuŋ waŋ ko̱o̱r dee cuŋ waŋ ko̱o̱r dee ramdan ɛ gaŋ dee rɛ gaŋ. A luɔ̱nyɛ kä puɔ̱ny. So kɔn go̱o̱r kɔn ni ram mi bi riɛkdan ɛmɛ mi bi ɛ thuk. Ci kɔn go̱o̱r ɣöö ŋak i̱ ɛ handsome, i̱ ŋak i̱ ɛ rich, i̱ ŋak ɛ cäŋ ɛ ram mi cia gɔ̱r bɔ. Kä lar kac kä cuŋ cɔŋ ni̱i̱kɛ ɛ kän yio̱w ɛ naŋ raar rɛydan go̱o̱r kɔn ɛ. Ala ɛn te mi ci nyɔk ɛ tuɔɔk kä kɛn ji̱ Gambɛlɛ. Cɛ nyɔk ɛ jɛn ɛn ta̱a̱dan ɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä South Sudan exactly. Ko kɔn yɛn panykun mi jäl yɛn kɛ thuk tecnikun ci a rɔ̱du rol gua̱a̱k kɛɛl ala gaat Nuääri ti ci riɛk kɛ jek. Ala gua̱a̱mɛ te kɔn kɛ long way to go with nɛy ti te cuala a nyuak ni ɣöö. The same tool ɛ yuɔ̱th kɛ kä South Sudan ɣöö la kɔn wi̱i̱ a nakä kɛ dor ti go̱o̱l. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn pan ala ɣöö ca na wä nööŋ jur ti kɔ̱kiɛn ɛ kɛn bi Nuääri kɔn näk ɔ before kän kɔn rɔ̱dan ɛ face kɛ bär. So tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r yɛn guec thi̱n. Kä yɛn nɛy ti kɔn la gaat Nuääri ti la politician. Ala jɔw mɛ mɛ kuɛ nɛy yɔ. Ɛ jɛn jɔw bi win kɛ yɛ. Otherwise ti ti ɛ. Bɛ pua̱nykun bɛ kɛ cop ni walɛ. Ko̱n kɛn tin diaal in la̱t kɛ bär lät kɛn kɛ ko̱ ŋäc kɛn ɛ ɣöö kɛn jäl kɛn kɛ jɔw kɛɛl kä kɛn tëëkɛ gaatkiɛn ti serious ni nhial gua̱a̱m mi ka Adith ti bi go̱o̱nydiɛn. Kiɛ bi go̱o̱nydun biɛ luäŋ ti ba yɛ gɔany ba gɔany ni pua̱nykun. A cäŋ ɛmɔ lät ɣa̱l te ti yɛ thilɛ yɛ te thi̱n run bɛ pua̱nykun cop kɛ ɣöö ba yɛ jiök ɣöö kɛ ɣa̱lkun. Ɛn te mi wä te ni yɛn kɛ ɣöö ëë i̱ kɔn i̱ go̱o̱r nɛy kuäär ëë i̱ nɛmɛ ca cu lɛl ɛ jiäk ëë i̱ nɛmɛ ciɛ jɛn ɛn dee rɔɔdɛ lot bia kä mi lot rɔɔdɛ bia kɛɛl a dhɛ nuääri. Ti nyieeny kɛ bär. Kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdun ɛn te jɔɔc ɛ lɛy rɔɔdɛ. Nɔmɔ jɛn our strong message ɛn daanɔ dɔ̱ŋ dee nɛ kam yɛ kä ɣöö jalɛ kɛɛl. Ala mi tëëkɛ mi lat yɛn ɛ kɛ bär kuanɛ rɔɔdun ɛ cual ɛ gua̱a̱k kɛɛl bia duɔl. Mi cia wä thuɔ̱k thi̱n ɛ duɔl bä bia luny jɔk bia bän duɔl. Bia kä ben nyɔk ɛ review kɛn tin diaal kɔn cia wä lat gua̱a̱k duɔl. Bia tekɛ strong unity. Yɛn mi thilɛ yɛ unity ala na bä mi thilɛ kɛ nhök ci kɛn ɛ tekɛ unity. Mi nhiam ɛ ɣöö bia rɔɔdun kɔn nhɔk kɛ ɣöö bia kɛɛr kɛ rɔɔdun. Bia ŋa̱c ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa̱k kä jaani. Ŋa̱k gua̱a̱th ɛ tëë nikä. Ɛŋu dee bär ɛ la̱t ɔ kä ɛŋu la plan bär ɔ kä bär mi cikɛ wä ben kɛnɛ mɛ dee kɔn ɛ bär respond di. Nɛmɛ jɛn ɛ daanɔ dɔ̱ŋ go̱o̱r nɛy ɣöö bia la̱th ji̱thun. Cuarɛ jɛ wä ignore kɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ɛn go̱o̱nyä mɛ bɛ pua̱nykun bɛ kɛ cop. Mi wa ben kä duŋ Tha̱a̱ŋ Kuec Nyayaŋ, Tha̱a̱ŋ Kuec thilɛ mi dee ri̱i̱th thi̱n ɛ kɛ ɣöö wut ɛn dee na kuet kurɛ. Ɛ wut mi tekɛ mi cɛ la̱t. Ciɛ min tëë Gatluak Buɔ̱m Pal ɛn tëë mi cäŋ kuet ɛn a kurɛ dee understand. Kä cäŋ mëë ca disappoint ciɛ man kɛn ɛn a kuet kurɛ. Ŋot ɛ kuec ɛ feel ɛ riɛk nuääri. Ɛn i̱ jɛ ram ëëdan ëë deri mär pan kä social media. Koc ɛ puɔ̱nydɛ cɛ cop. Kɛn ɛ wä car ɣöö ciɛ ma̱a̱ri mëëdan ɣöö ɛ mi ci kɛn liŋ ni mëë lat ëë ci nɛy ja̱l kɛɛl ɛ walɛ dɔ̱ŋ ci riɛk ɛmɛ cɛ dee tuɔɔk. Kɛ we do believe in him ɣöö cɛ dee tuɔɔk min ci tuɔɔk. Kɛn ɛ car ca disappoint. Tha̱a̱ŋ Kuec puɔ̱nydɛ ben a ben kuet kurɛ kɛ ɣöö cɛ ŋu lɛɛl kä Gambɛlɛ. Ɛŋu cɛ lat ɔ? Min derɛ raa ku kuet kurɛ inɛ ti bäkɛ kuet kurɛ kɛ ɣöö ciɛ ma̱a̱ri mëëdan i̱ ci kɛ lat ëë ci kɛn ɛ ignore. Lat ɛ zero. Puɔ̱ny lat ɛ zero. Thilɛ ram mi la former vice president kiɛ president mi ci jiɛɛn ci na ba̱ny mi gua̱a̱ndan mi dee lar ɣöö bɛ luny jɔk thilɛ mi ci kɛn ɛ lat kɛn ɛ tëë ci wä. Kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö ɛ ram mi ci kɔn lätdi kä. Ram mi ken kɔn luaŋdɛ ken kɔn ni nɛn. Ɛ jɛ ram dan go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö dee kɔn ɛ nööŋ nhial by all means mi bi kɔn ben pa̱a̱c duɔ̱ɔ̱p kä bi waŋdan bi ɛ bä lɛp. Yes, Gatluak Ruɔ̱n thilɛ mi cɛ ni thɔl. Mi cäŋ jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba wi̱i̱ kä ɣöö ti ciɛ mani cikɛ tekɛ dupkiɛn ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn la̱thi̱n wal te na ko̱o̱r. Te na ko̱o̱r Nuääri, it's not a time kɛ ɣöö ba go̱ri kɔmni, it's not a time kɛ ɣöö banɛ luɔm ni rɔ, it's not a time for guɛr, it's not a time for ɣöö i̱ bi raan bɛy ni yio̱w. Otherwise wi̱cdu ba kuɛt kurɛ bär. Puɔ̱ny wi̱cdu pa̱ny ji̱ ramdan dɔ̱ŋ ci guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ti kɛ interest ni ku ti bi la̱t ɛ te rɛy köör. Ba wi̱cdu ba kuɛt kurɛ. It's not too far kɛ ɣöö pa̱nykun yɛn politician ni go̱o̱r kɛn pa̱nykun. Kä ni ɛn ko̱r ɛmɔ ma tɛɛr kɛ mɔni. Kä itäŋ. Mi ca tɛɛr jɛ kä Gambɛlɛ ni ɛn pan ŋa̱c ni ɣöö yɛn ji̱ Gambɛlɛ bia kɛc bia wä kä wupän kɛ mëë ca lät kä ciɛ manikun. Ɛn dee lip yɛn ɣöö ba yɛ nyɔk ɛmäkni. Kɔn bi nɛ yɛ luäk di ala kɔn ci nɛ yɛ jiök ni yɛ wiaa li̱ewä ŋäcnɛ jɛ lia̱a̱ tëë dup already. Lɛ nɛ yɛ lɛr yɛ ɣöö gaŋ rɔɔdun kiɛ lat ɛmi dee riɛkdan dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kä yɛ derɛ jak kä ɣöö ba mi tɔt. Balɛ yɛn kɛ wiaa liŋ kä ɣöö kɔn i̱ ci nɛy rɔɔd a jak inɛy ti ku fridge ni lia̱a̱dun online. We are helping you. Malɛ yɛn nɛ nɔn te mɛ luuth raan i̱ bakä tha̱a̱ŋ kɔth cäŋ ɛ ca̱c ni ɛn ka̱r rɔɔd ni jiɛc rɛy köli. Ɛn i̱ ɛ nyiee ro̱o̱d amɛ ci rɔ jiɛc ɔ cɛ wä tuɔɔk dhɔ̱ŋ cɛ tekɛ mi camɛ just because of you. Ɛ your safety jɛ la nɛy ja̱a̱ ruac ɔnɔ. Ɛ muɔ kɔn ɛ ben kä nɛy ti kɔn ro̱o̱da. Ɛ ci ruac kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Tëë ca thol kä thol kɛ. Ala ɣöö kɔn disappointment ni dee kɔn kɛ kua käp cuɔ̱ŋ. Ala raan mi ken a lat ɛ ken ɛ ni thɔl. Ɛ ken ɛ ni thɔl. Ci kɔn lat ɛ ci kɔn a diɛ wiaa mac kɛ buɔ̱m. Ɛ tëëkɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛ rial kä kööb ba yio̱w ba kä thol kɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛ rial kä kööb bikɛ ruac. Ɛ kɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛ rial kä kööb ba ko̱o̱tɛr. Ji̱ ram mi kui̱ yuat mac ci ɣän mɛ kuecä yuat mac ɔn tämɛ. Bi duunda ruac kä media. Ciɛ na bi jiök mac ɛmɛ yɔ̱t ɛn mëëdan. Kä mi ken gua̱n mac ken mac dee ken ɛn i̱ kueŋ piny. Ciɛ na bi wä jiök ŋun mac. Bi rɔɔdu kulɛ ben gaŋ kɛ jɛ kä yɔm mi wä gua̱n tɛɛr mi wee ben ciɛ na bi luäŋ kɛ yuat. So min ci rɔɔdiɛn la̱a̱t, min ci rɔɔd la̱a̱t kä media kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ciɛ mi gua̱a̱ ala yio̱o̱ ti thuɔl kɛ kä kɛ riɛk. Ɛn raan tëë kɛ dhurupdɛ. Kɛ yio̱o̱ thilɛ rial mi ci män duɔth piny ɛ thilɛ riɛk mi go̱o̱rɛ. Cikɛ jek ɛn yio̱o̱ ku da̱a̱ wäl ɛ kɛn ɛ bä kɛ rikiɛn da̱a̱ wäl. Ɛ cäŋ wi̱i̱ kɔk ni ɛ masika min cual i̱ Luban kɛ yio̱o̱ wäl ɛ ca do̱o̱ ji̱ ɛ yio̱o̱ wäl ɛ kɛ rik kɛ da̱a̱ wäl tin cɛ gɔ̱a̱r puɔ̱nydiɛn. La pal kɛn kɛ tet kä ɣöö bi na rɔɔdiɛn wä luäk kɛ kɛ. So mi tëëkɛ nɛy ti ci jɔɔc ɣöö ca lia̱a̱ nuääri ca jakä ɣöö i̱ jɛn gua̱a̱r riäŋädiɛn. Ɛ cäŋ wä amarɛ ran wëë tɛɛth ni kɛ run da̱a̱ wäl tia ben bɛ tɛɛth. Bɛ tɛɛth piny kɛ nɛy ti ci niɛn kɛ ɣöö yio̱w tin ci wä la̱t ɛ amarɛ ni mɔ. Mi kɛ yio̱w ti dee kɔk dɛy da̱a̱ wäl ti dee gaat da̱a̱ wäl dee kä gaŋ kä ci gaat da̱a̱ wäl ɛ tɔ̱ cikɛ tɛɛth niɛn. Ŋäcni ɣöö ji̱ ram ɔ ti kɛ käth mi kap kɛ wi̱du. Lam mɔ biɛ kap kɛ wi̱du mi cäŋ cɛ bi jɔɔc, cɛ bi jɔɔc ɛn täämɛ kä ci na bi ben jiök i̱ ala riɛk ɛmɛ mi cië jɔkɔni i̱ jɛ riɛk yio̱o̱ni tëë kɔn tëë cä cam riɛk yio̱o̱ni nuääri mëëdan. Bɛ ji̱ jek ɛ cäŋ ci nɛy bi la ŋa̱c bi Kuoth Nhial la ŋa̱c kɛ kamdun yɛn ɛ jɛ. Dee jiök ɣöö kamɛ nɛy ti kɔn ɛ lua̱ŋ kɛ yio̱o̱k ɛ thuɔ̱l. Palɛ kɛ thuɔ̱l yio̱o̱nikiɛn. Ɛ kɔn bä mi tëëkɛ raandan mi tëëkɛ mi gua̱a̱ mi cɛ la̱t lamɛ jaa la̱r ɛ thank you kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ kulɛ com. Ɛn täämɛ Nuäär community wëë kɛ mi niɛrɛ. Wëë kɛ mi niɛrɛ kɛ thil appreciation. Ɛ lar ma län ɛ Nuäär mi ciɛ lät kä mi gua̱a̱ la bi na jiök ni ji̱ fuck you. This is true. Mi ci wee bi duɔ̱ɔ̱r bi jɛ bä la̱t lamɛ raan ɛ jiök ɛ thank you bɛ rɔɔdɛ kulɛ com rɛy la̱t ɛmɛ raan ɛ lätdɛ. Ɛ kɔn cia bä banɛ raan ben disappoint, otherwise banɛ raan banɛ jɛ kueth. Nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Ɛ Nyayaŋ bi riet ɛ bɛ pek nɔ ɛn biɛ guäl. Thank you. Nyɔk ci jiɛn. Nyamal cɛ rɔ gul miet ɔ Nyamal. Okay. So ci lat ɛ wä nɛnɛ i̱ dee na ci bel dee na kam kɛ lät kiɛn. Lot däŋ däŋ ŋa̱ni. Dee kam lät kiɛn. Lat däŋ ɣöö i̱ na rɔ ci mac kɛ lät kiɛn. Lat däŋ Nuer community dee kam lat ɛ kiɛ lat däŋ ɣöö dee pek da ram dee thol. Lat däŋ ca rɔ kiɛn nyɔk ji̱. Nɛy tin ca rɔ tin thol kɛ yio̱w tin mac kɛ lät nɛɛni tin kɔn in ŋa̱c kɛn wä ni ɣöö lɛ kɛn yio̱w thol. Ɛ te nɔmɔ ba mi ba pa̱r nya bi la ŋuɔk ɛ dun la kuat di lany kuec ɛ mɛ cɛ yi nöŋ kɛ jɛ. Ala nɔnɔ ɛ jɛn kɛl nan pil kɛ nyɛn kɔn. Ŋu ci wä guic jiɛ. Ko bär jɛn may bär yɛn yɛ wal kɛn ɛ dial ram a ji̱n rial bɛ käm ŋak bɛ käm ŋak bɛ käm ŋak yɛ jan ɛ ca lar. Bi kɔn weri bi ran ben wä ba kä thol jɛ ko ti kɛ nɛy ti. Ti ŋa̱c jɛ jɛ. Ci nyin kɔn diaal cikɛ pel ci Nuer community pel yɛ mɔ kulɛ lar ci Anyuak cual ŋu Nuer development. Ti pel ti ku ŋɔk lar ti na ka Nuer development mɔ ti kɛ ti ŋuan cɛ lar. Nuer development I think jɛ na nöŋ kä Western world. Nuer development yar kɛn jɛ ti kɛ kɛn ɛ tin ci rɔɔdiɛn jɛ kɛ ɣöö bi kɛn jɛ lɛ lut kɛ piny. So yär kɛn jɛ tëët jakä jɛ kä bɛ fail kɛ tëët kä Nuer development cɛ kɔn support alɔŋ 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 alɔŋ. Ɛmi la na kam kɛ credit diɛn dee kam kɛ life lak dee kam kɛ kä dee kɔn loc kɔn dɔŋ kä ɣöö kɛ gaat kɔn ti ci cuɔ̱ŋ bum. Bɛ yɛ la la wa jɛ la pel kɛ nyin kɔn kɔn Nuer. I̱ yi wä guic jɛ nyata jɛn la pel kɛ ŋɔa ko ram nan ci wä nhiam. Min ci lar bä nɔmɔ lat bi lan tieri. Amäni ɣöö mi tëë mi ci ben bä dee nyɔŋ ni kɛ lä ni jɛn ko tëë mi ben yɔ mi wee thil nɔmɔ wee kän kän a thiam. Bi na rɔ luäk kɛ jɛ. Canɛ yuɔth thɔŋ mɔ thil a ram lɔc ruac kɛ jɛ canɛ tuŋ lät kɔn kɛ yio̱w ti ci wä cop. A tëë mi nan kuan kɔn kä Gambɛl mi ci wä guic ji̱ nyata. Ka thin bɛr in tɛl a wee cikɛ jiɛn ci rik mɛn ci kɔn a nɛn kä media ni wän kä lat kɛ jɛ na wee ci bär cikɛ jiɛn guäth ni kiɛn diaal cakɛ jek. Cikɛ bä rɛy rɛ̈ɛ̈k Gambɛl go̱o̱r kɛn ɣöö tëë wec kɛl bi kɛn moc kɛ näk piny a wääri. Ko̱n wääri cikɛ dee mɔ ji̱ nyuur kɛn gua̱a̱k kɛl bikɛ gaatkiɛn bi lia̱a̱k kɛ jac ci mëë ci ji̱ puɔl dee ji̱ ma kɔn. Ji̱ nɛy ti kɔn cɔal i̱ Madhuria. Ma di̱t kɛ lia̱a̱k wa näk ni wuni ci ɣöö gaŋ wuni ni wen ɛnɛ män kulɛ wä mi put kɛn. A jɛn kualɛ näk kɛn ci rɛŋ lo̱ŋ. Kä tämɛ kan te riɛw rɛy rɛŋ ci raan nyuur gua̱a̱r raan tëë thi̱n. Gua̱n an di yɛn ber lip thi̱n ci kɛn kän te ber cakɛ nyuɔth ala wä gir kɛn. Ŋa bi la bä rɛy bɛ ci ɛn gua̱n bä la duɔ̱ɔ̱r. Ŋa bi lo̱ŋ a dit a bä rɛy kuecɛ ni bɛ kul nyɔŋ rɔ ti a ti the network problem. Ni ni invite. Ca invite cɛ lɛl. I think bä ci cak jiɛn ɛn gua̱. Ya tëëkɛ mi ci ruëc bä mi dee la̱r kä kɛn di̱t. Kɔn tämɛ la ɔ generation ni jɛrɛ kɛn mɛ cɛ pa̱ny naath ku thiap bɔ lɔŋ. Ɔ ci nya bil ku bä rɛy. Ni diaal ɛn kɔn dɔŋ i̱ ci te waŋ ko̱rɛ dan kiɛ ci nyieny kɛ ni ti kɔn ɛn dɔŋ ci wecɛ dan ɛn cuali thar pam. Mazuria. Tin ci ko̱rɛ ci ɛ tɛr. Ruac kɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛy ti kɔn ti nyieny kɛ di̱t kɛ nɛy ti ci di̱t, which is ala nɛy ti di̱t kä jur ci kɛn ɛ jek ɣöö bi kɛn ko̱r nɔnsɛn ɛ muɔ̱ɔ̱ndiɛn ɛmɔ bi kɛn ɛ tɛr. Yɛn ɛ ni yɛn ɛ di̱t nuäärä min kua gaat ti tiɛɛni ti cäŋ ɛ gat mi kä rɔɔdɛ ni nɛn ba bä näk. Ɛ gua̱n tɛɛr ci kɛn gaatkiɛn tɔ̱w ci kɛn ɛ lar ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn ɛ tɛr. Ɛ mal anti. Ɛ mal mi gɔaa yɛn ɛ thi̱n ni. Yɛn di̱t ko jɛn the same thing bä ji̱ raan mi ciɛ ŋa̱c ɣöö ci te gɔl ci wä raar ro̱ŋ ko dee tɛr dee ji̱ näk bɔni. Ɛn kua gaatkun kua kɛ nyɔk ɛ thaak jɔk kon tämɛ gaat ca kä ɣöö di̱t kua kɛ bä näk ɛ di̱t. Ɛn yɛn di̱t kua rɔ̱dun jiɛ nyieenyɛ kɛ ko kɛ ri̱cnikun. Kua jɛ tɛɛr mun ɛmɔ cuarɛ gaat cuarɛ kɛ la pal ɣöö ba kɛ dhuk ɛ ri̱cnikun te dee dun. Ɛ jɛn ɛmɔ dee math thi̱n ɔ nya yɛŋ. Thank you, ya kan. Anti nya bil ko ŋa̱t di dun na du la jiɛkä. Ani bil. Malɛ, malɛ, malɛ nyidi. Malɛ ga. Nyɛ kiir mal yɛn. Mal dit. Ɛ cɛ gɔaa guɔ̱ɔ̱r kä ruacnikun cɛ kɛ liŋ. Wec thilɛ lat bi kɔn lɛlɛ. Wec banɛ ka̱m ni lɔcdan buɔ̱m kä ɣöö nɛnɛ. Kɔn do̱r mi cual i̱ nuäär cɛ kɔn go̱l. Mɛn daanɛ ci kɔn go̱l cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cousin yɛn nɛy tin te kä Western world cia bɛcdɛ cia jek ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö rik diaal thuk kɛn kä yɛ. Riet in nhiam ɛn diɛ kä kɔrit. A contribution la yɛn a lɛl. Mɛn cia riɛk kä kɔn. Di luaac ɛnan ci ben kä do̱r mi cual i̱ nuäär. Nuäär ɛ ram mi dhɔɔt kuän i̱ wän kä. Kä nuäär la puɔ̱cä. Kä ɣöö ba ri̱t ɣöö ŋak ɛmɛ cɛ duŋ wec cɛ cam. La puɔ̱cä kɛ jɛ. Nuäärä tɔt ɛ ci benɛ. Mɛ kua la wa luäk yɛn ɛmɛ kɛ riɛkdiɛn bi kɛn kulɛ wä luɔ̱ny ni ɣöö bɛ wä la̱t ni dhɔrɛ kɛ jɛ. Dee kɛn ci lɔcdun kulɛ la jiɛth di. Aduŋ ɛ yɛn nɛy di nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti ci tekɛ nhök döör. Thilɛ mi dee yɛn ɛ lät kä döör. Ci riet ɛ ri̱i̱t mɔ puc. Nyam ɛ pay ruac ɛ temɛ. Cual iŋa? Ɛ Nyamal Nyakɔŋ Dul. Nyamal. Ɔ, Nyamal, ɔ, Nyamal, mal. Mal mi gɔaa anti, mal mi di̱i̱t. Ɛ jɛn riet ɛ ri̱i̱t i̱ puc. Ɛn mi ca ŋun kɛ duŋ wec ɣöö ba wä kɔk dey. Ciɛ jɛn ɣöö bikɛ rɔ luäk kɛ jɛ. Kä yɔ bɛ wä thuk kä ram kɛl, bɛ ram kɛl wä cam ni yɛ puc wi̱i̱ mi ri̱i̱t mɔ puc daa mal cieŋ ca mar ku te mi ciɛ ku te dhi puc kɛ jɛ a mar mɔ ti rɛy dee cien mi di̱i̱t. Cäŋ a gaat ku cikɛ dee mar rɛydiɛn. Ti rɛydiɛn kɛ lam mi di̱i̱t. Min la riɛkdan ni ci ku tuɔɔk kä kɔn kä wuni kɔn mat ceri cɛ pak kä kɛ. Nuääri wal la duɔlɛ bɛ riet kɛl bɛ rit bɛ dol ba ŋäc ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛnɔ ci nuääri cu tekɛ siasa nɛy tin kɔn ku nuääri la näk bi ŋuan ni population di̱i̱t bi mani jɛn kɛ nɛy tin kɔn näk nuääri. Jɛn näk kä South Sudan näk kɔr kɔr. Bi ja̱a̱ŋ gaatkiɛn kulɛ gel kɛ bi kulɛ wä rom ni nuääri bi wä yieen kɛn kä ro̱o̱diɛn. Jɛn ɛn tämɛ lɛl lɛ com ni ro̱l buny ɛn ci gaat diaal kulɛ wä luäk thi̱n ɛn kulɛ a waŋdan ca dee mi nhɔk ɛ gua̱n tɛɛran. Jɔc yɛ wä Gambɛl i̱ bɛ tek riɛk. But banɛ la̱th ni Kuoth nhiam. Kä ɣöö Kuoth do̱r mi cual i̱ Nuäär cɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ bi thuk raan thilɛ yɛ. Luak cɛr mi naan ji̱ kɛn lɛl kɛn bär bɛ riaw ni baaŋ. Kä thil mi ji̱ Nuäär lät kä kɛ. Kɔn mɛn dapkä. Tɛm ci kulɛ dap. Ku nɔc dal ɛ cien. Ku kɔl ɛ wiɛk ɛ lo̱c kɔn. Cieŋ ci riet riet ɛ cien lar wec ca bi la lät. Ci kɔn thol wä kɔn män kɛn dämɛ lɛni yɛn pua̱nykun yɛn män. Kɛn yɛn lar mɔ wä ci li̱w ba duɔth kɛ bi yɔp bi kɛn bi lath wi̱i̱ macdiɛn lar cu lamä ti tëë nɛy di nyuur wi̱i̱ mac. Ji̱n di wä tëk ɛ duŋ ram mi dɔ̱ŋ mi duŋ wec ciɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Ciaŋ bec bec ni wä Kuoth Nhial bɛ te duun rep. Ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy di la yuɔr rɔ kɛ kui̱ Nuääri ciɛ mëë cɛ jɔɔc kä Nathɛr. Yɛn cuɔ̱ŋ bum kɛ gaat kɔn. Ɛn walɛ mi cɛ lɛ jɔɔc nyɔk kä Gambɛl. Bia ka thöpɛ yɔ ci raan wä cam bi cien wä te puɔ̱nydɛ. Ji̱ ram mi naan ci duɔ̱r yuɔr piny bi Kuoth te rep bär. Bi mi di̱i̱t lɔ jɛ kɔɔr yɛn kɛn yɔw ɛ tɔ̱. Ŋi̱i̱c mi nyiɛɛr kä kɛn Nuääri kɔn. Lak nɛ mɛ la nyiɛɛr jɛ la tha̱a̱ŋ la tha̱a̱ŋ na dha guic i̱ ɣöö dɔ̱ŋ. La muɔcɛ ni ŋäkɛ jealous kä ɣöö kua ci ɣöö nɛɛni tëë ci wä kua na nyɔk ri many kɛ kɛ. But ji̱ naan ti nya bil lä nyi ŋäkɛ run di duɔ̱ɔ̱r di yɛ la nhiamdä. Yes, ala legacy du kɛk du derɛ ŋuur raar ɣöö dee lat ɣöö nya bil cɛ nɛ mɛ cɛ kɔɔlɛ lɛ ji̱ kua cɔl inɔnɔ, sorry. Gɔaa bä gɔaa thilɛ riɛk. But mi ci nɔmɔ ci ɛ kɔn lɛl ɛn bä ben a jiök ni gaat kä nɛmɛ ca lat ɛ nya bil wal ɛ nya bil duŋ tëë tekä ɛ dee nya ji̱n puɔ̱nydu ciɛ ji̱n nya bil ji̱ ram ruac jɔ. Thuɔk thuɔk. Ca na ŋɔ̱ŋ kɛ kueer ɛmɛ cɛ nɛmɛ kɔn lɛl nɛnɛ mëë dan kueer nɛmɛ jiɛn pua̱nykun ŋu cia lɛ ku ŋa̱c ɣöö ca lɛl. Ɔnɔ. Kɛ ram kɛ bi luc raar. Ram mɔ ɣöö kɛ kɛ cɛ nɛmɛ cɛ kɔn lɛl cɛ kɔn lɛl ciɛ jɛn bi yɛ juɔc bärɔ kä cɛ yɛ bi juɔc ja̱a̱ŋ. Ɛ la. Pua̱nykun ala ram kɛ la rɔɔda kuany ɛ la i̱ ro̱o̱ rɛy nath. Thuɔk puc. Kä ci rɔɔdu kuany la i̱ ro̱o̱ kɛ ɣöö bi thuɔl i̱ ji̱ duŋ wak la kuany rɔɔdu la i̱ ro̱o̱ kɛ ɣöö ciɛ nhɔk ɣöö bi li̱w kɛ kui̱ do̱ru. Ɛ thuɔk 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 puc. La kɔn a cuuth ni lia̱a̱ kä min bi cam mi ci kulɛ wä kään yɔ la kään thi̱n. Bi kulɛ ben a tuur wal. Ala tuur wal ti ɣöö nyuuri ji̱n kɛ kɔm i̱ ca jek ɛn duɔth dhuaar ɛmɔ ba i̱ ben ba nööŋ ji̱ ca duɔth ɛ wä nööŋ ni ba kä ben duɔth nhiamdu. Ciɛ jɛn luɔt tuur wal ɔ. Yes sir. Tuur wal luɔt ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi ko̱r bi ɛŋuk bi lia̱a̱ bi ɛ accept. Yɔ ci kulɛ wä kään cikɛ thuk kɛn ko̱ri diaal ɛ tɔ̱. Yes, ba luaŋdu ba cu ŋa̱c kä ba ji̱ thuɔk thuɔk. Kuɔth te ti te jɛ wi̱cdiɛn ŋa̱k ɣöö ci ŋa̱k mëëdan lɛl inɛnɛ. Ala te tɔ̱ cuŋ kɛn wi̱cdun la ɣöö kɛ la̱k ba yɛ thuk kɛ kɛ. Alan mi di̱i̱t gua̱a̱th cia rɔ̱dun bi ciɛny thi̱n ɛnɔmɔ. Bä kɔn naŋ lɔŋ. Yeah. Ɛn dämɛ mi dee ku ben kä duŋ Gambɛl ciɛ mɛ kuɔt ɛn dämɛ duŋ Gambɛl ku yɛ ruac thi̱n ɔ. Kuäär go̱rɛ wä bɛ car kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Kä ci ma kuäär kɛ kuäär mi thili ni ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔɔru thili power ji̱ raan. Yeah, thilɛ lɔ. Nɛ ku mi cuŋ kɛn bum ciɛ nɛ mɛ go̱rɛ ni wiɛn kɛ nuääri la kɛ ro̱diɛn wiin. Mɛn dan tëë mi la liɛŋ ɛn ciɛ nyi ja̱a̱n tɔ̱tɔ̱ tekɛ ruac kɛɛl kä ruan wal. Te cial i̱ ciɛ rɛŋ ti tekɛ ruac kɛɛl. Thiäŋ tekɛ jɔw kɛɛl kɔ thiäŋ ɛ kɛn kɔn thiäŋ dɔ kulɛ ti kä buɔdɔr wän kɛ kɛ kɛn bɛr. Mi ca ba mi ca nuɔ̱n näk nuɔ̱n rɛ mɔl ca kuny ci ji̱ da pat a kan bar mɔ dɔ̱diɛn kan näk. Ɛn näk mi ci kɔn ku mat ɛ kɔn gaat ki̱i̱r ɛ wec kɛɛl ɛmɔ. Guiɛ jɛ dee ram kɛl yi kuany ɛ ba bun nam ɛ ba lɛl. Dee kɛ ru kuec ni kuäär dee kɛ lɛ wä cieŋ rɛy ruɔ̱k. Cieŋ yɛn an ɛ yɛn a kɛ wä ko̱r ɛn wä na ri̱n rɔ̱diɛn kɛ buɔth tha̱a̱ŋ nath. Kɛ wä buɔth cɛ kɛ wä näk. A thuɔ̱k thilɛ ko̱r mi dee na wä thi̱n kɛ pɛm. Kɛ buɔth kɛɛl thilɛ kuäär bun namä. Kɛ ɣɔ̱ŋ mi ca kɛ ka̱n gaat ki̱i̱r ɛ kɔn ɛ ca ɣɔ̱ ka̱n dee gaat jiök i̱ camä kɛ ɛŋu ci nɛy di̱t ɣɔ̱diɛn jiɛc ɣɔn ciɛ ma̱a̱ri kä gaat ki̱i̱r. Ɛ ti wun ti di̱t thi̱n ti tuɔ̱ny tuɔ̱ny ti thil riet kulɛ ruac ni dööth tiɛni. Nɔmɔ dee wec te malä. Ci wec dee te mal. Wec tɛkɛ mal kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ram kɛl mi dieet. Bɛ gaat col bunam. Gaat ki̱i̱r diaal. Tin cieŋ do̱r cual Ethiopia. Dee kä jiök cuɔ̱ŋ ɛnɛ. Kä kɔn nɛy tin min bi nɛy la̱tdä ba ɣɔ̱k yi thol. Ba ti nɛn te te raar ba kä lor kɛ kɛ. Nyuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ. Bia jal lulut kɛ piny. Kɔn ɛmɛn dee mi cɛ lɛl go̱r riŋ kɛ car. Min te lɔcdɛ cɛ go̱r riŋ kɛ car. Wec bärɛ ci kɛn mam piny dee kɛn wä lɛl kɛ la̱t ala lɛl jɛn wal. Ci nuɔ̱ɔ̱r dhuun. Cɛ tekɛ kuäär tekɛ nuɔ̱ɔ̱r dhuun mi lo̱w ɛn ɛn ɛ dee na to̱ raar ma go̱o̱r ɛmɔ kuäär ɛmɔ. Mi wä nuɔ̱ɔ̱r wä thuɔ̱k ɛŋa̱ni bɛ ruac tɔ kuäär tekɛ nuɔ̱ɔ̱r dhuun ɛ kuacä ciöt ɛmɔ. Cɛ liŋ ɛ wa pen ɛna mi ci gaat wä ŋɔc kɛn ɛ wä kɛ ko̱o̱r ɛ wa gaŋ ɛna ci na wä. Gaŋ ɛ kuändɛ. Ɛ jɛn ruun ba woc kɛ i̱ ci ji̱ nuɔ̱ɔ̱r dhuun i̱ cikɛ wä ko̱o̱r kä nuɔ̱ɔ̱r dhuun ŋa̱ni mɛ cual jɛ nuɔ̱ɔ̱r dhuun i̱ ciɛ jɛn wä kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋi̱i̱c a duec ɛ kuäär ɔmɔ pɛn na wä. Ɛ duŋ lɔcdɛ ŋuc ca duec ɔ. Ŋi̱i̱c a duec. Ko jɛn ca duec. Ko ba näk ba. Derɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱ri. Ku duec ni mi ca duec dee ba̱ny piny. I̱ yɔc ci na ben dee woc dee wut mi dee diɛn dee nyɔk kuec thi̱n. Woc mi kual kuec dee tämɛ cien dee mi gua̱a̱ ti wut cɔal i̱ gal luaar ruɔ̱n ruac ciɛ gua̱a̱ yɛ cɛ lat mi tëë nɛy di ku te lulut kɔɔrɛ. A wa duɔ̱ɔ̱r lat kɛ piny ji̱ ruɔ̱p dee wä ŋa̱c ikum min di̱i̱t. Ma luak cɛ rɛ mɛn jɔl kɛ mɛc diaal kɔn kä lɛl ŋu kä lɛl ŋu ŋu cakɛ lɛt kä gueny ni kɛ kɛn buny. Mɛ nakä na thar pamɔ. Ci kɛn gueny ni kɛ. Ɛ thiec ɛmɛ a mɛn ɛ thiec nuääri ciɛ jɛn. Ala wut ɛmɛ mɛ cualä Gatluak Tut kɔɔrɛ ja tekä kän ɛ li̱w. Ala wut ɛmɛ mɛ cualä Thuwath Palɛ ja tekä kän ɛ li̱w kɛ nɛy ti ci ruëëc kä kɛ nɛy ti liak kɛ rui̱cdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ala ram kɛn pa̱nykiɛn ɛŋu ci kɛn nɛy ti kɔn tin kua Gambɛla min kua jɛ ruacɛ tämɛ ɛŋu ci kɛn kɛ lead ɛmɔ ci kɛn kɛ advice ɛmɔ ci kɛn kɛ nyuth ta̱a̱ ëëdan ëë rui̱c kɛ kɔn. Is that the interest? Go̱o̱r raan ni ɣöö bɛ bä ruëëc ala jɛn cɛ secret rui̱cä dee cɛ tɔ̱w. Kɔn puɔ̱nydɛ ɛn Uncle Thuwath. Ja tekä mi tëëkɛ gat mi rui̱cɛ kä Gambɛla derɛ jiök kä gat däŋ. Rui̱c ninɛ, rui̱c ninɛ, rui̱c ninɛ derɛ gat derɛ kɛ lead the same way exactly mëëdan ɛ rui̱c kɛ jɛ. Derɛ na derɛ kä jiök ɣöö lɛ̈lɛ jɛ nɛ rui̱c la ja lɛ̈l kɛnɛ ɛn mëë ta̱a̱ rui̱cä mëëdan la lɛ̈lɛ nɛ mɛnɛ la lɛ̈lɛ nɛ mɛnɛ ɛ jɛn ɛ ca kulɛ yak na bär. The same to Uncle Gatluak Tut. Puɔ̱nydɛ Gatluak Tut bä dee rɔɔdɛ jakä advisor. Ɛŋu la ben a cuc kɛ kɛ gaat ɔ ko̱ nɛy tëë kɔn tëë ci li̱w ɛ kä kua päl. Ɛŋu la ben a cuc kɛ kɛ. A luɔc ɛ gua̱a̱ tɔɔt mɔ nyamal. La Gambɛl mi ca ji̱ wuc thi̱n. Cia go̱o̱r ni ɣöö ca go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ ba ji̱ nööŋ bi na ben nyuɔ̱th yɛ kɔn dee ci la̱t. Ja thi̱n mɛ ɣöö diɛɛr yɔr puɔ̱ny. Jɛn ci nɛ kɔr liŋ ca cak nɛn ji̱ ram mɛ tekä party mɛ dan. La ciɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ. Dee ben wam ni na. Ca go̱o̱r ba ji̱ bi lo̱k ɣöö ba lɛ guic nɛnɛ ji̱n ŋäc ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ jɛn ɛmɔ kä kɛ nuääri. But jakä bär kɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ ca ji̱ woc bi raan jiök nɛmɛ ci nɛ kɔn lɛl nɛmɛ dan. Tëëkɛ bär, tëëkɛ bär nɔmɔ. Thilɛ jɛ kä nuääri nɔmɔ. Thilɛ jɛ kä nuääri. Ya, but tëëkɛ nɛy ti ko Gatluak Tut mëëdan cɛ jiɛn, ni cɛ jiɛn ko tëëkɛ mi jiääk mi cɛ la̱t. So mi cɛ jiɛn ko tëëkɛ mi jiääk mi cɛ la̱t, I don't think bä ɣöö dee nuääri jɛ go̱o̱r ɣöö ba näk, as long as cɛ go̱o̱r kuäär ɛ nyɔk. Gatluak wec kɛ jɛ ŋa̱ni, nɛy ti ɛ guɛny Gatluak ɛ bär kɛn nuääri kɛn. Gatluak juɔc ɛ gat ikiɛn ciɛ waw kiɛn ɛ ciɛk. Cuɛ rɔ kulɔ mat kɛn bär cuɛ Gatluak kulɔ woc. Ɛn kɛn i̱ ŋa̱c nɔ. Kuän ɛmɔ cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ni ɛ ji̱n nyɔɔk ɛ tämɛ ɛ ji̱ ram mi di̱i̱t nhiamdä. Mi tëëkɛ mi latdä ɛ tämɛ kɛ ɣöö te cäŋ ci dee kac ni ŋän kä ciɛm la liɛŋä dhɔl in la ŋä ben ɛ lueek kɛ piny. I̱ nyamal i̱ ca lɛl i̱ nɛnɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ mi di̱tɛ kɛ jɛn ta̱a̱ kualɛ dap na kɛ bo̱th. Kɛ ɣöö ji̱n mi nhiam bi tekɛ experience. Bi ram ɛnan ɛ te piny bi ɛ ben jiök i̱ nɛmɛ lɛlɛ nɛ nɛmɛ bi ɛ guide kɛ ɣöö bɛ mi gua̱a̱n i̱ jɛn bɛ la̱t. So nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö tekɛn tekɛ dee kɛn a luäk. Ala experience ŋa̱c ja ca bi jek kä kuäär. Ca bi jek kä kɛn gaat nuääri ci kɛn bi jek kä rɔɔkiɛn kɛ ɣöö gaat nuääri mɛn ci wä wi̱i̱ kuäär mi walɛ cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ rɔ mat gaat nuääri mɛ. Mi ca ji̱ woc bi go̱o̱r ɣöö bi rɔ mat ji̱ tɛ̈r ciɛ ma la kur ma ŋa̱rä Gambɛl ɛn te ŋa̱rä kɛn nuääri kɔn. Ala di ji̱. Mɛn mi lɛr rɔ kä Gambɛl te na kɔn bɛrɛ kɛ nuääri kɔn kakä te thi̱n. Ɛ kä kɔn ni kɔn rɔ kɛ ruac. La na rɔ kɛ ruac. Nɛ mɛ jɛ pa̱ny na cɛ kɛ cop ɛlɔ̱ŋ ko̱r ci na bia tekɛ kɛɛl ni ciaŋ ni ciaŋ something kä bia gua̱a̱ kɛɛl yɛ nuääri. Nɛnɛ mɔ tekɛ gua̱n tɛɛr ciɛ mi dee la run. Ciɛ mi dee la run. Ɛ one day meeting, ɛ one day understanding, one day action. Ɛ thuɔ̱k. Duk nuääri jɛ pa̱ny na cɛ kɛ cop ɛlɔ̱ŋ. Jiök kɛ na kä South Sudan jalɛ kɛɛl guɛ̈ɛ̈l inɔ. Jiök kɛ na rul buny ɔ jalɛ kɛɛl. Ala rul buny jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɛy jɛn thirɛ bumbum ala luaak. Mi la lath kɛ dee luaak min ku kɔc diaar inɔ wiak kɛ puɔ̱nydɛ mi wä kɔn pɛn rul buny. Ci kɔn bi nhɔk. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Lak ci kɔn bi nhɔk. Ɛ jɛn thir ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k ɛn thir ɛmɛ mɛ tekä Gambɛl ɛmɔni. Thir Gambɛl ɛ jɛn thir ɛ thir. Ɛ wä min banɛ ruac tin kɔn nyithi kɛ min dɔ̱ŋ cia jek cɛ wä nyimal ci jek nɛn ɛ topic ɛlɔ̱ŋ ɛ cɛ ci tha̱a̱n ɛ jek kɛ wä ci liɛŋ nɛn. Ala min ala nyin social media ti go̱r ɔ cäŋ ca duɔr ŋa̱c ɛ wä nɛ mɛ tuɔɔk a ca nöŋ kä social media. Ciɛn tämɛ bun a kɛ gɔ̱a̱r tëëk kɛ thiäŋ ci wä ko̱o̱l lo̱k mɛ ci na la min wä yɔn a bä ca bin jek ɛ kac. Gecɛ. Ca bin jek ɛ kac tha̱a̱ŋ nath. Ala ti̱ti̱ ni kɛ tin ŋuɛn wi̱c nath. Cia bi lar bä ci nɛy disappoint. Cia ni duɔ̱ɔ̱r ca bi go̱r kä media nyin kɔn kä wä piny banɛ kɛ lat piny. Ɛ jɛn ran a kɔn a ruac. Kɛn peny tɔ̱tɔ̱ kɛn nɛy ti kɛn peny te ria̱k kɛ piny bä. Kɛ peny ji̱ tɛɛr tɔ̱tɔ̱. Kɛ peny ji̱ tɛɛr ni la wä go̱r kɛ wä bi nɛy ti lɔcdiɛn kulɛ jiääk tëë wä ca nɛy cäk kä. Nɛy ɛ kɛn nɛy tɛ kuuth na bä kɛn ji̱ lëëp ni tin jiäk tin kuuth na kɛn tɔ̱tɔ̱ni. Kɔn thiaŋ di kɛn wä ko̱r kulɛ lo̱k ɛ nɛy tɛ kɔn kulɛ ti wa rom kɛ kukɛ la ŋa̱a̱n ciɛ kɛn thiaŋ. Kä thiaŋ mɔ nɛy tɛ ca näk ɛ juɔk ɛ caŋ ɛ tɛ ca näk ɛ ca näk a buɔl. Nɛy tɛ ca näk a buɔl kɛ nhiam ɛmɛn ni juak ɛmɛ mɛ nak ɛ dho̱l mɛ kɛn ɛ ciek dɛ kɛɛl ɛ ciɛ kɛn thiaŋ ɛ kɛn thiaŋ din. Dee kɛn wä ko̱r kulɛ lo̱k di kä nɛy tɛ ya mak piny ɛn dee mɛ kɛ nɛy dee ti ci luut thi̱n dee mɛ kä thiaŋ. Ɛ kac ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw la social media ca ji̱ yɛn a rɔ kɛ jɛ. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ banɛ thɔl ko̱r bär kɛ jɛ. Ko̱r ji̱ tɛɛr an diaal cäŋ ci ma bär ji̱ tɛɛr an banɛ ko̱r yɛn thɔl kɛn tɔ̱tɔ̱. Ko̱r bi ŋak ben te mi ci Nyabil puɔc ɛ ben nɔŋ dee ben wä ko̱r waydä. I̱ bä ŋäth Nyabil. Kä dɔ̱ŋ Nyabil mi lat ɛ wee liŋ rat den ci jɛn. Ala tɔ̱tɔ̱ cikɛ na bä na. Kuɔlɛ mi nɛn nɔmɔ kɛ buɔr di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ kɔn ti rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mi ɛmɛn ti kä wut ɛ cɔal i̱ ŋa̱t mɔ. Ŋundɛŋ. Mi jɛn duɔ̱c kɔn ɔ. Kä Ŋundɛŋ lɔcdɛ ku ka̱c kɛ kɔn. Ko̱mɛ ci kɔn guɛl ɛ kui̱ni diaal ɛ la ɣöö thilɛ kɔn mat. Kul mɛn ku kɛ lɛ röt. Kɔr wuni. Ɣän ti cieŋ. Kä cieŋ ni wal. Jɛ la wut ɛ lueek ɔ. La wut ɛ lueek ɔ bɛ jiök inɛ mɛ ci cɛ kɔn bi naŋ ɛ gɔaa. Min yɛ lɛl inɛ. Wuni kɛ la kɛn cɛ ji̱ guer. Anti wuni kɛn cɛ ji̱ guer ita. Ɛ kɛn. Ma däk dhɔran ɛ ci ɛ Ŋundɛŋ ɛ kɛn yio̱w ɛ ti kɛn in jɛr mɛ ci bänä ca mi̱eth wal wal ɛ pät köm ni. Kɛn ɛ kuaŋ ti thilɛ ca kuaŋ ca la math ca rak ca kuaŋ bo̱l la math. Cikɛ pen mɛ kuth kɔn ko mani ji̱ kuth ni kɔn mani kɛn ŋɛ bi̱r. Problem nɛ mɛ cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ duni ɣä Kuoth Nhial bɛ mɛn lät ɛ bɛ lat ciɛ mɛ kukɛ puɔ̱t ɛn gaat kol mi nɛn tëë gat mi tɔt lɔcdɛ jiɛk ɛn tëë gat mi tɔt mi ci lɛ ruac kɛ ruac mi jiɛk mi ci lɔcdɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Mɛ naan ɛ ɣöö dee tuk kɛ kä nuääri. Ciɛ ma kä kɔn nuääri kä canɛ jiääk ciɛ ma rɛɛ tɔɔl. Mɛn bi kɔn ɛ lät kä rɔɔdan ciɛ wi̱cdɛ yic ɛlɔ̱ŋ gaat ɛ tiɛn te ci ben tini. Kä gaat cikɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛy tɔ kɔn kulɛ puɔ̱n ni kɛn rum gaat ku diki. Kɛnɛ dɛl mi gɔni ba wi̱c yɔ̱ni ji̱ mut jiɛ ruɔ̱k. Ba kuak gan ba kä kulɛ wi̱c aŋu nɔmɔ ci ben nɔ ce̱tan di̱t mɔ mi ci ben ro̱l nuääri ciɛ ma nuääri ba kɛ lɛl di Kuoth Nhial. Gat tɔ̱tɔ̱ nan kɛn la lo̱k, kɛn la lo̱k kɛn la lo̱k kɛn wee ko mi ci ben la wä buat dhɔran ɔ ca dee ben nööŋ kä media ko kɛn ca dee ben an ca wä ca dee ben an ca ba cu bä liŋ ni dial. Te ti lat kɛ nuɔri. Imagine ni. Mɛn an ca yu liŋ ni dial ko kɔn bɛr ŋäc kɛn thok, ŋäc kɛn thok nuɔri. Te bar kɛl guic ɛ guac jɛ rɔ pal piny cäŋ ɛ gɔ̱r kɛn ɛ gɔ̱r nɛn jɛ ti nhial gua̱a̱m ɔ ja̱a̱ŋ guic. A ku liɛŋ bär kɛn cia ceitan mɔ. Kɛn ɛ mal jɛ liŋ bä ɛ guic thiɛn bä cɛn ka lar kɛ thɛr kiɛn. La ka ŋäc ni ɛ nuɛr ɛ nuɛr. Bikɛ rɔ diɛ tim ni kɛ jɛ nuɛr nuɛr mɔ kini kɛ rɛy diɛn bɛ lɛr ka ji̱ kɛ mal ŋäc. I̱ cu rɔɔdu däkɛ raandu. Däkɛ rɔɔdiɛn kɛ nɛy di la nɛy kiɛn ni mi̱th kɛn kɛɛl kɛ tuɔk kɛɛl. Kuäärɛ kɛ la kuat rɔ̱ni. Kä kɛ di ni̱n dämɛ ku kɛn wec lɛ riɔ̱k run bɛcdɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi raan ɛ jiäk ɛ bi raan wiee. I̱ wuc la liɛŋä. Alan. Alan mi dit. Okay, lat, ha? Okay, okay. Ba gɛ guan tɛ. Kɛn bɛ jɛn te buɔ̱n ram bɔn bor cuŋä pan kɛ lat ti kɛ lat ni kɛ lat guan te jalɛ cɔl dhɔr bor cuŋä. Lɔ gor yɛ bä lɛ lam tɔ. Kuro mɔ gara mi cɛ okay la dun la wɛ cɛ thil. Ɛn mal yɛn. Kɔn a ruac yɛ mi cɛ. Gɔaa, gɔaa lɔ. Denne ønsker å brukes, at du virkelig vil bli med. Ɛn diɛ bɛ jɛ thok ɛ dee bar yɛ mɔc dit jɔp adɛ. Ala. Ci la bɛl Kuoth dɔ̱diɛl kuën amɛ ci mi ba ciöl Kuoth. Duŋdan kɛ bɛr jɛ Kuoth go̱o̱r. Duɔl lo̱k ben la thok jɔp adɛ wi̱i̱ tuɔɔk. Ala cɛ wä dee mi ji̱ ram mi pay ben a tɛ bi wä jek mɛ latdä bi wä tuŋ niɛm kɛ gua̱a̱mi. Bi wä jek mɛ latdä. Cä thuɔk a tɛ la wä bä gɛn ni jɛ cäŋ ni jɛ ŋuan la wä cakɛ luɔk. Cakɛ jɔt in bɛ jɛ lɔŋ cäŋ. Jɛn in dial bia tekɛ mal. Jɛn gua̱a̱r an ba bi lat nɔmɔ kɛn kɔn ba bi lat kɛn kɔn cä lat ni ji̱ ram mi ken ben wän. Bi wä jek. Bi wä jek mi ji̱ ram mi pay ben a dee bi cot mi naan cä lat cɛ thuk bi wä jek kɛ lo̱w. Mi lat bi wä jek kɛ. Ani bia tekɛ mal jɛn dial makä yɛ. Wa lɔŋ bia tekɛ mal.